ceix baengh orn bun yie. Hnoi jiex hnoi ninh yienx yie nyei jauv, Ziouv nyei en gengh hlo haic. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv dorh jienv yie yaac gengh jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie hiuv yie nyei Tin-Hungh hnamv yie. Yesu daaih weic njoux yie. Ziouv Singx Lingh gunv jienv yie nyei maengc, tengx yie yangh hepc nyei jauv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv goux jienv yie yaac beu jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yesu Giduc ninh maiv goiv yienc, Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei. A'hnoi ih hnoi aengx taux njang hnoi, yie kaux Ziouv sienx wuonv Ziouv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv zoux yie nyei qaqv caux torngv baaix. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie leiz se nyei ziangh hoc taux faaux naaic, yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bouc. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv lingh. Yie leiz se nyei ziangh hoc taux faaux naaic, yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bouc. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv lingh. Zuov jienv taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siem zuiz jienv, oix zorc wuov norm lingh zoux zingh bun yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Zuov taux mbuo caux Ziouv yiem tin-dorngh, Singx Lingh zanc-zanc caux yiem. Oix maaih orn-lorqc, maaih duqv muangx waaic nyei za'eix, maaih caux zuiz-mienh yangh, maaih caux huotv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv ziux yie fei fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz, Ziouv hnangv ndiangx-ziangh wuom hei, maaih wuom zoux bun, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih nqaai nyungc-nyungc ninh zoux duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac yungh. Ninh mbuo se hnangv ndie nor, zuqc nziaaux buonc nzangc, taux siemv zuiz hnoi, ninh maaih mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jienv zuiz nyei mienh maiv haih duqv nzauh kuh mienh yiem, maiv weic zuqc Tin-Hungh goux jienv kuv mienh yangh nyei zaux-mbiec zoux orqv nyei mienh zuqc mietc. Mbuo zuqc tin-longc maaih nyei doix haih ceix fai ceix. Muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baaic. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, daaih yungz ziangh maengc, maengc Ziouv nyiemv fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux goux jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem nie nyiemv nyei dorngx, dorh taux wuonh sienx nyei doz-leiz. Yesu bun yie nyei hnyouv nyiemv fingx jiex daaih, Ziouv gan jienv yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh hmuangx nyei horngh, yie ginv bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux goux jienv yie. Ziouv longc biaav-biaav caux ndaangc ngau njaaux yie. Yiem win-wangv nza'hmien Ziouv mbenc ziangh nyanc hngongx. Ziouv longc hnyouv hietv yie m'nqorngv. Weic Ziouv yietc liuz hnamv yaac korv-lienh yie mbuo, Ziouv bun yie nyei zanc buangh liouh cuotv. Ba'gi yungh Ziouv dorh yie taux ninh nyei guoqv, yiem wuov taux maanc gouv maanc doic. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng. Weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuox Ziouv yie, yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng. Weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuox Ziouv yie, yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux goux jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem yie nyiemv nyei dorngx, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Yie nyei hnyouv duqv fingx jiex daaih. Yesu aengx dorh mbuo taux Fi^laa^ndie^fie nyei jiu-baang. Cing-nzengc nyei zien nyei wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih, yaac hiuv duqv meih zoux nyei gong. Yie guon nyei maaih maaih haaix dauh aengx haih koi? Yie koi nqoi nyei gaengh maaih maaih haaix dauh haih guon? Yie hiuv duqv meih kungx maaih deix baac qaqv hnangv. Meih yie nyei waac yaac nyiemc yie nyei mbuox. Meih maaih nyei nyiemc Yesu zoux Ziouv, maaih nyei Ziouv nyei mbuox. Mangc maah! Saadaan nyei wuiv nyei mienh ceng ninh mbuo ganh hnangv. Ninh mbuo maaih zeiz zien sienx Ziouv, maaih sienx Yesu. Kungx ndaam mengh sienx hnangv, ninh mbuo longc nzuih sienx hnangv. Meih mbuo weic ei Ziouv nyei waac zuqc diev kouv. Taux baamh gen buangv dongh kouv, Ziouv aengx beu jienv meih. Yesu oix daaih nyei hnoi gengh taux faaux aqv. Meih oix zuqc gouv longx ganh maaih dungx bungx ndorm, maaih dungx tuix bouh, maaih dungx leih Ziouv ginv heuc zuov jienv Ziouv. Haaix dauh duqv hingh Ziouv, duqv yiem Ziouv nyei singx dinc, duqv fiev jienv Tin-Hungh nyei mbuox yiem ninh nyei sin, yaac duqv maaih mbuox fiev jienv yiem Ziouv nyei zingh, yaac duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem siang Ye^lu^saa^lem, yaac duqv maaih mbuox fiev jienv yiem Ziouv nyei zingh, yaac duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem siang Ye^lu^saa^lem. Zorngv mbuo hiuv duqv pastor joux waac nor, mbuo mienh nor maaih ziex nyungc eix leiz mv baac heuc mienh zoux, mv baac pastor joux waac naaic benx shepherd. Shepherd naaic dongh goux ba'gi yungh nyei mienh nor oc. Mbuo Janx nyei waac hnangv nor nyei. Ninh nor dorh daaih beiv taux gorngv hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ba'gi yungh. Yesu gorngv naaic mbuo naaic benx ninh nyei ba'gi yungh oc. Ninh naaic Yesu naaic zoux dongh goux ba'gi yungh Ziouv. Ninh tengx dorh jiu-baang mienh naaic dongh tengx ninh goux ba'gi yungh nyei mienh. Gorngv taux naaic yie hnamv taux oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei duqv qangx hnangv nor goux. Yie mbuo nyei gong se goux mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv haaix nor goux mbuo nyei lingh wuonh oc, mbuo daaih taux naaiv naaic. Goux mbuo nyei lingh wuonh naaic yietc nyungc naaic njaaux mbuo taux zien leiz. Mbuox mbuo taux zien leiz liuz, Tin-Hungh nyei waac zien leiz dorh jienv mbuo nyei jauv, dorh jienv mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, hepc nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv, dongh yangh taux tin-dorngh nyei jauv. Sienx Yesu nyei mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo gengh jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh naaic. Maaih camv mienh mbuo gorngv taux gorngv mbuo dorh jiu-baang fai gorngv goux jiu-baang nyei lingh wuonh, bun taux yie naaic gengh benx jienv jiex yietc nyungc gong oc, benx peix fuc mbuoqc horngh nyei gong, Tin-Hungh bun nyei gong. Naaic mv zeiz zoux daaih hnangv gorngv zoux benx pou-tong hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv setv mueiz dongh mbuo njaaux nyei oc, joux-joux waac naaic yie mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Hnangv naaic daaih oc, zoux haaix nyungc yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo sienx Yesu mienh norm baav dorngx nor ninh mbuo lauh lauh duqv baaux nzunc nzung fai oc. Mv baac yiem mbuo naaiv naaic mbuo mv lauh mv lauh mbuo baaux jienv siang-nzung. Yie oix fiev nzung daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac bun mbuo baaux. Singx Nzung Sou 23 zaang mbuo yaac baaux hnangv ih hnoi. Singx Nzung Sou da'yietv zaang mbuo yaac baaux hnangv nor. Bun mbuo baaux Tin-Hungh nyei waac ceng Tin-Hungh, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh, bun mbuo nyei lingh wuonh gengh haih hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Taux setv mueiz naaic mbuo haih juangc jienv gorngv mbuo yiem tin-dorngh beic norm hmuangv doic naaic nyei mauv nyei mouz deic cuotv liuz naaic mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex naaic. Weic naaiv oc, naaiv naaic benx gorn, mbuo nyei jiu-baang naaiv benx hnangv gorn, benx wuom-zingv oc, bun mbuo haih maaih qangx njaaux zien doz, bun mbuo zueiz jienv naaiv duqv haiz. Mv baac yiem dieh norm dorngx daaih ninh mbuo mv duqv yiem naaiv zueiz nyei mienh, ninh mbuo mv haih taux naaiv mienh, ninh mbuo yaac duqv haiz fih hnangv nyei. Weic zuqc zien leiz naaic dongh maaih hnyouv oix zien leiz nyei mienh, maaih hnyouv hnamv Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo oix zien leiz. Baulo ninh daaih gorngv mbuo oix zien leiz deix mbuo muangx ninh mbuo. Hnangv nor jienv nyei mbuo zuqc mangc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv meih yiem haaix bung. Meih yiem haaix bung oc, fai gorngv meih caux haaix dauh. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo buatc oc, maaih mienh caux gorngv yie caux mv guanh mienh, yie caux mv norm jiu-baang, yie caux mv norm gorn. Maaih mienh oix hnangv nor gorngv taux oc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, maaih i guanh, maaih i norm dorngx. Mbuo buatc oc, yie oix naaic gaax mbuo, meih yiem haaix bung, fai gorngv meih caux haaix dauh. Buo yiemc Ging-Sou oc, Cuotv I^yipv Sou 32 zaang 26 yiemc, Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc, Matv^tai Sou da'7 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Mbuo koi jienv naaiv nor, yie gorngv deix eix leiz bun mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, da'yietv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh oc ginv mbuo daaih. Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh dorh mbuo, heuc mbuo sienx ninh nyei leiz, fai gorngv, fai nyungc zeiv naaic buangv nzengc Ging-Sou. Meiv Guoqv waac naaic heuc election oc. Mbuo buatc Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham, mbuo buatc Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh, mbuo buatc cing oc caux mengh nyei Yesu ginv gong-zoh, ginv sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv Baulo ninh gorngv oc, yiem E^fe^so Sou da'1 zaang 11 yiemc ninh gorngv, yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix oc, ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo. Mbuo daaih sienx Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu hnangv. Weic zuqc mbuo ganh zuiz-mienh yiem zuiz naaic mbuo mv haih sienx Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh daaih bun Singx Lingh ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo daaih bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Tin-Hungh ginv mbuo yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Yesu Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc. Maiv lamh gorngv dorngc, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh nyei, ninh ganh nyei eix fai ninh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. E^fe^so Sou da'1 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc. Mbuo doqc E^fe^so Sou da'1 zaang yietc zungv gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnangv naaiv ginv mbuo daaih. Yiem Baulo ninh gorngv oc, yiem Lomaa Sou da'8 zaang 28 taux 29 ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc wuov deix, yiem maanc sic duqv longx, weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix. Ninh yaac dingc bun ninh mbuo hnangv ninh nor, ninh nyei Dorn nor, ninh nyei Dorn ziouc duqv zoux zuangx muoz-doic nyei domh gorx. Maaih mienh camv nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh gorngv, yie mbuo mingh sienx Yesu aqv. Maiv maaih haaix dauh mienh haih daaih sienx Yesu cuotv liuz Yesu ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx. Yesu ganh gorngv jienv mengh oc, cuotv liuz Zaangc Diex ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx. Maiv maaih haaix laanh mienh haih sienx. Naaiv mbuo zuqc buatc nqaengc nyei oc, yiem Ging-Sou buangv nzengc Tin-Hungh ginv. Duqv Tin-Hungh ginv nyei mienh, duqv Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx daaih sienx ninh nyei mienh, yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc nyungc zeiv bun mbuo buatc taux sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor ginv oc. Sortv duqv Tin-Hungh ginv ninh mbuo nzuonx daaih nor, ninh mbuo zuqc ginv yiem haaix bung. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen hnangv yie gorngv oc, mbuo buatc oc, mbuo nyei Ziouv oc, camv gorx mbuo sienx naaic, so yiem naaiv baamh gen oc, mbuo yiem Ziouv wuov bung fai yiem mienv wuov bung naaic i bung hnangv. Se gorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nyei mienh mbuo buatc mengh nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh fai mbuo sienx mienv, mv gunv gorngv mienv naaic maaih ziex nyungc zienh, ziex nyungc mbuox, ziex nyungc zaangc, mv baac yietc zungv gorn naaic nyungc-nyungc naaic nuqv taux mienv nyei hungh, Saadaan. Yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc hnangv yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo buatc taux sienx Yesu mienh naaic ginv yiem haaix bung, zien sienx Yesu mienh naaic. Weic yiem naaiv baamh gen oc, yiem mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih ginv yiem Ziouv wuov bung fai yiem mienv wuov bung, haih ginv zaangc Ziouv fai ginv zaangc zienh, haih ginv yiem horpc Ziouv wuov bung fai yiem dorngc wuov bung, haih ginv zoux cing-nzengc wuov bung fai zoux zuiz bung, yiem njang fai yiem hmuangx, yangh hepc nyei jauv fai yangh jangv nyei jauv, yietc zungv mbuo doqc nyei Ging-Sou naaic bun mbuo buatc taux hnangv nor ginv oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou naaic hnangv nor. Cuotv I^yipv Sou 32 zaang 26 yiemc, Mose ziouc souv jienv ndopv-liuh ciangv nyei gaengh ndaangc heuc, haaix dauh guei Ziouv, fai gorngv haaix dauh yiem Ziouv wuov bung, haaix dauh guei Ziouv daaih yiem yie naaiv. Zuangx Liwe Mienh ziouc gapv zunv Mose wuov. Aav dangh mbuo mangc muonc mv yiemc Ging-Sou nyei context. Yo^su^waa Sou 24 zaang 25 yiemc, aav dangh mbuo yaac mangc muonc nyei context fih hnangv nyei. Mv baac ih zanc mbuo mangc mv yiemc Ging-Sou, se gorngv meih mbuo mv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx wuov deix zienh fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong nyei mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Ninh mbuo ginv. Matv^tai Sou 7 zaang 13 mingh taux 14 yiemc gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv haic oc. Mbuo buatc taux jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh gengh camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Jauv yaac aqc duqv yangh, lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix, mbuo buatc taux Yesu guetv jienv jauv, oc, guetv jienv jauv. Line oc, janx nyei waac gorngv maaih line nyei dangv jienv. Meih yiem Ziouv wuov bung fai meih yiem mienv wuov bung hnangv, mv maaih haih mbu'ndongx, mv maaih haih kaex jienv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, dangh mbuo daaih mangc muonc oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, meih zungv ginv yie mbuo daaih benx meih nyei mienh, weic yie mbuo kaux Yesu Giduc benx ninh nyei naamh nyouz, yiem meih nyei nza'hmien zuqc zoux cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Zaangc Diex, meih nyei mouz deic meih ginv yie mbuo nzuonx daaih zaangc meih, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv meih se zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh yiem naaiv seix zaangc, yiem yie mbuo maengc norm-norm ziangh hoc, norm-norm qangx, yie mbuo haih ginv yiem Ziouv wuov bung fai mv yiem Ziouv wuov bung. Ziouv maiv gaax gorngv jienv mengh nyei, ginv yiem Ziouv wuov bung fai ginv doix-dekc meih. Weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo ginv ziangh zoux horpc meih nyei hnyouv. Laengz zingh meih korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo horpc zuqc duqv deic nyuoqc, mv baac yie mbuo mv duqv deic nyuoqc, weic yie mbuo sienx kaux Yesu duqv zipv meih nyei en. Meih koi nqoi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo haih zieqv duqv meih, bun yie mbuo haih zipv meih, bun yie mbuo haih sienx meih, bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se en aqv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac Ging-Sou dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih yiem meih wuov bung, haih yiem horpc meih. Tov Singx Lingh bun hoqc nyei mienh, bun haiz nyei mienh haih ginv zanc-zanc yangh horpc Ziouv nyei jauv, yangh hepc wuov diuh jauv, yangh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien, bun yie haih porv mengh nyei, bun haiz nyei mienh gengh haiz Ziouv nyei waac gengh nqaengc nyei, bun ninh mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih ginv yiem Ziouv wuov bung, ginv ziangh weic Ziouv, ginv yangh Ziouv nyei jauv, bun yie mbuo haih mv daan gorngv haih yiem puix sienx Ziouv nyei mienh hnangv, mv baac haih yangh puix Ziouv, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox. Yie daux gaux yie yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. A'hnoi oc, yie duqv niouv cie. Niouv cie nzuonx wuov ndiev go nyei, yiem ndiev nzuonx naaiv naaic funx ganh norm guoqv oc, 400 diuh dongc. Dongc naaic กิโลเมตร oc, yiem ganh norm deic-bung naaic nongc กิโลเมตร, yiem mbuo deic-bung naaic ไมล์ oc. A'hnoi yie niouv cie nzuonx go nyei. Mbuo niouv cie nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv oc, cie jauv naaic oix zuqc maaih line, janx nyei waac gorngv oc, yietc diuh longc setv fuqv daaih fai nzaatv daaih fai guetv daaih nyei oc, oix zuqc zaqc nyei jauv. Hnangv mbuo yiem ndau ga'nyiec nor, mbuo dingh cie yaac zuqc maaih jienv setv guetv jienv bun mbuo dingh. Se gorngv mv maaih setv guetv jienv dingh jienv nor, mbuo goiv dingh jienv nor, mbuo haih nziangc mienh, ba'laqc dingh fatv mienh nyei cie gaengh, mbuo haih koi gaengh daaih mborqv zuqc mienh nyei cie. Niouv cie wuov domh jauv yaac fih hnangv nyei oc, mbuo zuqc ei jienv wuov setv nyei jauv mingh. Se gorngv mbuo mv ei nor, maaih ziex diuh jauv maaih jienv setv yiem mbu'ndongx. Se gorngv meih mv ei jienv deix setv nyei jauv mingh nor, meih kaex jienv mbu'ndongx nor, zaih dangh nziouv zanc meih nziangc zuqc ganh norm cie. Mbuo buatc mv deix line fai mv deix jauv naaic gengh jienv haic mbuo niouv cie naaic. Mv deix jauv naaic longc setv mv gorngv nzaatv daaih fai fuqv daaih oc, Gorngv njaaux taux mbuo niouv cie mienh naaic, oix zuqc hnangv nor yangh duqv ziangx, yangh duqv horpc. Weic zuqc maaih cie camv haic. Cie nyei jauv hnangv yie gorngv nor, cie naaic yiem naaiv mbuo nyei laangz naaiv cie mv nangc zaeqv. Yiem wuov ndiev naaic cie zaeqv gorx, yie gorngv mbuox mbuo, corc yie yiem wuov ndiev laangz nyei mienh nor, yie ndongc haaix maaih nziaamv-hlaang baengc. Weic zuqc niouv jienv cie ziangh hoc naaic, hnyouv yietc aqc mv maaih baengh orn, oix zuqc zanc-zanc mangc jienv. Yietc dangh mingh siepv, yietc dangh mingh donc, yietc dangh mingh siepv, yietc dangh mingh donc, maaih mienh jiex mbuo ndaangc da'faatv daic. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc cie camv gormx fungc aqv. Cie gengh camv naaic, cie gengh zaeqv naaic, mv baac weic zuqc maaih mv deix line, maaih mv deix sen, fai gorngv maaih mv deix guetv daaih nyei jauv orqc, cie jauv naaic tengx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc mingh hnangv haaix nor yangh haaix bung. Maaih mienh camv nyei coc, maaih mienh zueiz meih cie camv, meih zuqc yangh mv diuh jauv. Meih cuotv naaiv meih zuqc mingh mv diuh jauv hnangv nor mingh. Se gorngv mbuo ei jienv guetv daaih nyei jauv, mbuo ei jienv ziangx nyei yangh, mbuo mv torngv zuqc mienh, mbuo yaac mv zong zuqc mienh, mbuo yaac mv zorqv zuqc ganh norm cie. Mv baac se gorngv haaix norm cie, haaix norm niouv cie nyei mienh orqc, ninh mv ei jienv deix guetv daaih nyei jauv nor, mbuo buatc ninh niouv mingh niouv daaih, maaih deix niouv jienv mbu'ndongx mingh. Hnangv ninh mbuo geh cie-dorn nyei orqc, mbuo buatc ninh geh jienv cie, cie-ndortc nyei orqc, geh jienv ndiem mbu'ndongx jauv mingh. Yie gorngv nyei orqc, yiem maengc Tin-Hungh longc Ging-Sou nyei waac guetv jienv jauv, fai gorngv longc Ging-Sou nyei waac hnangv benx setv nzaatv jienv jauv orqc, bun mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor mingh. Naaiv jienv nyei, yiem haaix gorngv nor, yiem naaiv orqc, mv gunv gorngv mbuox mbuo zuqc hnangv mingh haaix bung, nzuonx haaix bung, Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor zoux. Mbuo haih yiem Ziouv wuov bung, haih yiem Ziouv wuov bung weic zuqc hnangv nor, haih yangh duqv horpc Ziouv nyei jauv, haih yangh duqv mingh tin-dorngh nyei jauv naaic, weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv guetv daaih nyei jauv orqc, ei jienv deix senc, ei jienv deix line naaic yangh. Yesu njaaux nyei waac naaic hnangv guetv nyei jauv nor orqc, hnangv guetv daaih nyei jauv, hnangv line nor orqc. Ninh heuc mienh gan jienv ninh orqc, gan jienv ninh hnangv nor yangh, gan jienv ninh zaux-mbiec. Yesu gorngv orqc, haaix dauh mv gan yie se doix-dekc yie. Ih jaax hnoi mbuo buatc orqc, guetv nyei jauv naaic hnangv gorngv gauh zaqc jiex. Maaih deix ninh gorngv mbuo nyei deic-bung naaic mingh go gorx ziex diuh dongc mv baac mingh siepv nyei ziangh hoc, weic zuqc mbuo nyei deic-bung naaic jauv zaqc, weic mbuo deic-bung naaic mienh ei jienv leiz. Sorng mbuo mv ei jienv leiz, yangh jauv zaqc ei jienv dongh ninh mbuo guetv daaih nyei orqc. Yie maaih dauh janx-doic nor, ninh duqv 90 lengh hnyangx. Ninh gox haic, ninh gorngv, O, tov daux gaux deix. Ninh mingh taux orqc, ninh zuqc zoux sou, niouv cie sou, ninh gox, ninh zuqc mingh zoux sou yiem wuov computer, ninh mv guenx, ninh mv longc computer. Ninh zuqc mingh seix ninh m'zing, m'zing mv njang. Tov daux gaux deix ninh nzauh gorx nor, mingh taux zoux sou, mv hiuv duqv dorh haaix nyungc mingh. Yie gorngv, Aav, meih nyungc mv dorh, meih mv naaic ndaangc yie. Mingh taux hnoi mingh jaax gorngv, Meih sou mv gaux, nzuonx mingh, njang hnoi daaih daaih. Njang hnoi liuz nzuonx mingh orqc, zoux duqv sou daaih. Ninh gorngv ninh zoux ziangx nzengc mi'aqv. A'hneiv gorx heuc mbuox yie gorngv ninh zoux duqv daqv, mv nzunc naaiv niouv cie sou duqv daqv. Mv baac ninh m'zing mv njang, mangc mv buatc wuov nzaangc. Janx heuc ninh buangh ndie-sai. Ninh zuqc mingh buangh ndie-sai, ninh nzuonx daaih, janx gorngv ninh zuqc dangh jienv mbuo ziux niouv cie. Ninh gorngv ninh m'zing naaic njang nyei niaa, mbuox yie ninh m'zing njang nyei. Yie gorngv, Janx gorngv meih mangc mv buatc naaic, meih m'zing hmuangx, mv baac meih mv hiuv duqv meih m'zing mangc mv buatc, weic zuqc meih zoux guenx mingh. Corc meih mangc mv buatc ninh mbuo nzaangc naaic, meih daaih m'zing mv njang, meih niouv cie daaih mangc mv buatc. Hnangv naaic gorngv yiem naaiv mingh niouv cie zuqc dangh jienv mbuo ziux aqv. Yie gorngv yie daaih dangh lauh haic mbuox ninh. Yie gorngv nyei eix leiz naaic orqc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo gan Yesu nyei mienh naaic orqc, mbuo zuqc gan jienv dorh Yesu guetv daaih nyei jauv, zaqc nyei jauv. Mbuo zuqc ginv yangh orqc, dongh hnangv yie gorngv orqc, dongh hepc nyei jauv, dongh mienh zoqc nyei yangh. Zien-zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv haih yangh mbu'ndongx fai i bung jauv orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yangh Ziouv nyei jauv mingh tin-dorngh nyei jauv, hepc nyei jauv, yangh mv diuh jauv naaiv orqc, hnangv yie gorngv orqc, mbuo mv haih gorngv mbuo yangh jienv jangv nyei jauv hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac liuz mv diuh jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh naaic mv haih. Hepc nyei jauv naaic, fai mbuo haih yangh jangv nyei jauv, hepc nyei jauv mingh tin-dorngh, jangv nyei jauv mingh deic nyuoqc nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv, yangh jangv nyei jauv naaic mingh deic nyuoqc nyei jauv naaic, hnangv yie gorngv nor, mienh camv nyei mingh, hungh heic nyei yangh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh hungh heic aqv. Mienh gorngv mv deix waac, yie gan jienv ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac, yie oix zoux haaix nyungc daaih ei yie ganh zoux. Yie mv ei Tin-Hungh, mv baac yie sienx Yesu mi'aqv. Mbuo hiuv duqv jangv nyei jauv naaic hnangv nor. Ging-Sou gorngv nyei waac naaic hnangv nyei, sienx hnangv nor duqv nyei, cou deix muonc deix haaix nyungc baac mbuo daaih gorngv mbuo sienx Yesu duqv mi'aqv. Jangv nyei jauv naaic hnangv nor orqc. Mv baac Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor. Zien sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh aqv, mbuo mv zeiz dorh gorngv naaiv jienv yaac maaih mienh mbuo gorngv, yie dorh mv guanh mienh, yie caux mv norm jiu-baang nyei mienh. Mv laanh mienh dorh yie sienx daaih. Yie caux mv norm jiu-baang nyei mienh fai mv guanh mienh fai gorngv yie caux mv norm gorn, fai gorngv, o, yie yiem mv norm jiu-baang nyei mienh orqc, daaih zoux ninh mbuo nyei cih cunx ndorqc, fai gorngv zoux ninh mbuo gorn-ndoqv, gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Mv baac ei Ging-Sou nor, mbuo haih maaih i bung yiem hnangv, yiem Yesu wuov bung, fai mv yiem Yesu wuov bung. Yesu ganh gorngv, yie nyei ba'gi yungh, mbuo muangx longx naaiv ninh gorngv nyei waac. Yesu gorngv, yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yo^han Sou da'10 zaang 27 yiemc taux 28 yiemc. Naaiv naaic se oc, meih mbuo muangx Yesu nyei waac, gan Yesu mingh, benx mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mv zeiz gorngv mbuo benx mv guanh mienh, benx mv norm jiu-baang caux mv norm gorn nyei mienh. Naaic mv haih benx mbuo cih cunx ndorqc. Mbuo zuqc gorngv mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz. Weic naaiv sienx Yesu mienh naaic jienv gorngv mbuo mangc taux da'yietv jiex nyungc, mbuo mangc Mose guetv zaqc nyei jauv. Guetv zaqc nyei jauv liuz mbuox I^saa^laa^en Mienh oix zuqc hnangv nor ginv. Naaiv naaic hnangv nor, ninh guetv zaqc nyei jauv liuz, gorngv meih mbuo sienx Yesu jiex mv bung daaih. Mbuo mv muangx Yesu waac yiem mv bung oc. Mbuo buatc taux nor, Mose ninh gorngv, ih hnoi mbuo hoqc taux Mose guetv nyei jauv oc, I^saa^laa^en Mienh oix zuqc ginv. Se gorngv yie mv gorngv taux ninh context, mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac yie gorngv deix eix leiz nor mbuo bieqc hnyouv oc. Yiem Cuotv I^yipv Sou 32 zaang ninh hnangv nor, mbuo buatc cing yaac Mose heuc I^saa^laa^en Mienh ginv, zoux haaix nyungc zuqc ginv oc. Mbuo buatc hnangv nor, Ziouv yiem wuov Sinaai Mbong caux Mose gorngv waac. Ziouv yiem wuov mbong bun Mose 10 diuh lingc. Mbuo buatc Ziouv oix buangh Mose, buangh I^saa^laa^en Mienh yiem mbong, ninh mbuo gamh nziex maiv doic faaux, heuc Mose faaux div ninh mbuo duqv mi'aqv. Liuz wuov zanc hnoi Mose faaux wuov mbong mingh oc. Liuz wuov zanc hnoi baeqc fingx buatc Mose yiem wuov mbong lauh haic, mv njiec oc. Ninh mbuo ziouc gapv zunv gorngv mbuox Aalon, Zoux dauh zienh bun yie mbuo zaangc. Aalon mbuox ninh mbuo gorngv oc, Zorqv meih mbuo nyei jiem oc, zorqv meih mbuo jiem, normh hiun daaih, zorqv meih mbuo jiem ziex nyungc daaih, bun yie zoux dauh jiem-ngongh daaih bun mbuo zaangc. Jangx jienv Mose yiem gu'nguaaic caux Tin-Hungh gorngv waac, feix zuqc hnoi 40 muonz. Baeqc fingx dorh ninh mbuo, dorh ziex nyungc ninh mbuo jiem daaih oc, bun zoux benx dauh ngongh jiem daaih. Liuz da'nyeic hnoi oc, baeqc fingx dorh saeng-kuv daaih buov ziec wuov dauh zienh. Ziec liuz oc, ninh mbuo zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv, ninh mbuo jiez sin daaih yiem wuov saanx oc, cangx heix zoux waaic sic. Jangx jienv Tin-Hungh kov dorh ninh mbuo cuotv wuov I^yipv Deic-Bung daaih. Ziouv gorngv mbuox Mose, Gaanv siepv nyei njiec wuov ndiev. Mose jangx jienv Mose guaix caux jienv Tin-Hungh yiem wuov mbong guaix gorngv, Gaanv siepv nyei njiec wuov ndiev. Meih nyei baeqc fingx, dongh meih dorh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov deix, dorh cuotv wuov deix, ninh mbuo baamz zuiz nzengc aqv. Mbuo jangx jienv oc, mv fingx mienh yiem wuov ziex baeqv hnyangx zuqc zoux nouh, ninh mbuo dorn oix zuqc daic. Ninh mbuo zuqc zoux nouh kouv, ninh mbuo tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo dorh jienv cuotv nyei ziangh hoc, mbuo buatc Tin-Hungh yiem wuov I^yipv Deic-Bung zoux mbuoqc horngh nyei jangx hoc 10 nyungc dorh cuotv daaih, Tin-Hungh koi nqoi koiv-siqv bun ninh mbuo jiex, ninh mbuo mv maaih wuom, Tin-Hungh bun ninh mbuo hopv ziex nyungc wuom. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic ziex nyungc, liuz Tin-Hungh oix bun lingc ninh mbuo oc. Liuz heuc Mose faaux gu'nguaaic mingh nduqc dangh hnangv oc. Ninh mbuo za'naaic baamz zuiz, ninh mbuo gorngv naaic zienh dorh ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo za'gengh mv zieqv duqv Tin-Hungh. La'kuqv Tin-Hungh en zingh mi'aqv. Tin-Hungh gengh qiex jiez gorn mv fungc aqv oc. Tin-Hungh qiex jiez gorn ninh mbuo. Tin-Hungh qiex jiez gorn ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, Yie oix mietc nzengc ninh mbuo, oix mietc nzengc deix mienh. Mv baac Mose tov Ziouv mv dungx mietc nzengc I^saa^laa^en Mienh. Liuz wuov zanc hnoi Mose gorngv ninh njiec mbong mingh, ninh njiec mbong mingh buatc I^saa^laa^en Mienh yiem wuov oc, yiem ga'ndiev liuz, Mose ziouc souv jienv wuov oc, ndopv-liuh ga'hlen ciangv oc. Ninh gorngv ninh hnangv nor heuc, ninh gorngv souv jienv ga'hlen ninh njiec daaih buatc ninh mbuo, ninh qiex jiez gorn ninh zoi ninh nyei 10 diuh lingc njiec mingh oc, waaic nzengc. Liuz wuov zanc hnoi naaic ninh qiex jiez gorn liuz ninh njiec taux wuov mingh oc, Mose guetv jienv jauv. Mose ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, ninh souv jienv taux wuov, ninh gorngv souv jienv ndopv-liuh ga'hlen, ninh gorngv, Haaix dauh guei Ziouv fai gorngv haaix dauh yiem Ziouv bung daaih yiem yie naaiv. Ninh hnangv nor gorngv oc, zuangx Liwe Mienh ziouc gapv zunv wuov. Mose mbuox ninh mbuo, Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc buix jienv nzuqc ndaauv yiem naaiv bung ndopv-liuh. Haaix dauh caux Ziouv bung oc, zorqv mbuo nzuqc ndaauv cuotv daaih buix jienv nzuqc ndaauv yiem bung liuh. Ninh hnangv nor gorngv oc, Yiem naaiv bung ndopv-liuh ciangv nyei gaengh ndaangc jiex taux wuov bung nyei gaengh ndaangc daix meih mbuo nyei gorx-youz, loz-gaeng doic, laangz zong doic. Ninh gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh oix mietc nzengc ninh mbuo. Mv baac Mose tov ninh mbuo gorngv, mv baac gorngv mbuox ninh gorngv, haaix dauh caux yiem Ziouv bung, haaix dauh caux sienx Ziouv nor, daaih yiem naaiv, weic zuqc mbuo yietc zungv zaangc mv deix naaiv, mv baac se gorngv dauh dauh zaangc oc, heuc jiex naaiv daaih. Liwe Mienh, Liwe fingx mienh oc, yietc fingx mienh jiex naaiv daaih. Ninh gorngv hnangv nor heuc zorqv nzuqc ndaauv daix nzengc mbuo muoz-doic, mbuo gorx-youz, mbuo laangz zong doic. Hnangv nor zoux oc. Liuz hnangv nor, Liwe Mienh ziouc ei jienv zoux. Ei jienv zoux wuov hnoi, daix daic nyei mienh leih mv go 3000 dauh. 3000 dauh. Mose gorngv mbuox Liwe Mienh, Ih hnoi meih mbuo saax ganh cing-nzengc weic fu-sux Ziouv, weic zuqc meih mbuo daix meih mbuo nyei dorn-jueiv gorx-youz. Weic naaiv Ziouv ih hnoi oix ceix fuqv bun meih mbuo. Ninh mbuo zoux zuiz Tin-Hungh oix mietc nzengc oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv, naaiv jauv naaiv, mbuo caux Ziouv yiem mv bung nor jiex naaiv daaih. Mbuo caux Ziouv nor ei jienv Ziouv waac hnangv nor zoux. Tin-Hungh mietc nzengc ninh mbuo oc, 3000 daic nyei mienh hnoi. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo oc, Mose gorngv mbuox ninh mbuo, ih hnoi mbuo saax ganh cing-nzengc weic zuqc mbuo hnangv nor zoux, mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv. Liuz mbuo hnangv nor, mbuo daix mv deix mienh oc. Liuz mv daan hnangv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo jangx duqv nyei saah, m'fingx mienh, Liwe fingx mienh zoux haaix nyungc oc, Tin-Hungh nor ceix fuqv bun oc. Yiem naaiv jiex mbuo zoux Tin-Hungh nyei sai mienh. Mbuo jangx duqv naaic saah? Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo doqc loz-ngaengc waac mienh hnangv nor, ninh mbuo zoux naaic hnangv nor. Mose ziouc aengx nzuonx mingh lorz Ziouv nzunc hnoi. Mbuo ninh hnangv daix nzengc mv deix liuz, Mose aengx faaux nzuonx gu'nguaaic mbong mingh, nzuonx gu'nguaaic mingh oc. Ninh gorngv, Ziouv aah! Naaiv deix mienh baamz zuiz hlo haic. Ninh mbuo longc jiem zoux zienh nyei fangx weic ganh baaix, mv baac ih zanc tov guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv meih maiv guangc ninh mbuo nyei zuiz nor, yiem meih fiev nyei sou daan tov meih sortv yie nyei mbuox, sortv nyei mbuox. Mose gorngv, Ziouv aah! Yie naaiv camv jiex gorngv jienv waac wuov ndiev mienh zaangc zienh. Ih zanc yie njiec wuov ndiev mingh oc, yie mbuox ninh mbuo gorngv haaix dauh yiem Ziouv bung jiex naaiv daaih, ninh mbuo sienx Ziouv deix ninh mbuo jiex naaiv daaih, dongh wuov deix ninh mbuo zoux waaic deix ninh mbuo daix nzengc mi'aqv. Tov Ziouv guangc dongh zengc njiec nyei mienh nyei zuiz. Se gorngv Ziouv maiv kangv guangc ninh mbuo zuiz nor, tov Ziouv bun yie zuqc daic. Mose hnangv naaiv gorngv weic zuqc ninh zoux bieiv. Ninh hnangv naaiv gorngv aqv. Ziouv dau Mose, Haaix dauh baamz zuiz dorngc yie, yie sortv wuov dauh nyei mbuox cuotv yie nyei sou-daan. Mbuo jangx jienv naaiv oc. Haaix dauh baamz zuiz, yie oix sortv wuov dauh nyei mbuox cuotv yie sou-daan. Meih ih zanc mingh aqv. Dorh naaiv deix mienh mingh taux yie mbuox meih mingh nyei dorngx. Yie nyei fin-mienh oix yiem meih nyei wuov ndaangc maengx yienx jienv jauv. Mv baac taux ziangh hoc dingc zuiz nyei, taux ziangh hoc dingc zuiz, yie ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Ziouv ziouc bun wuov deix mienh butv domh baengc laaix ninh mbuo apv Aalon zoux wuov dauh ngongh dorn. Dongh yiem ga'hlen wuov deix oc, 3000 zuqc daic. Mv baac yiem go wuov deix caux jienv zaangc wuov deix butv gomh baengc. Ninh gorngv mbuo mienh waac gorngv butv wuonh baengc, domh wuonh baengc. So mbuo buatc taux ih jaax hnoi naaiv deix naaic, mbuo buatc taux domh wuonh baengc, mbuo laaic gorngv, Ov, naaic domh wuonh baengc, Tin-Hungh longc ziex nyungc dingc dongh mbuo zoux nyei zuiz. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, zorqv mbuo mangc taux yiemc Ging-Sou naaic ninh njaaux taux ziex nyungc mbuo nyei. Mbuo mangc taux naaiv nor, mbuo buatc taux cing nyei oc. Mose gorngv se hnangv naaiv oc, ninh guetv jienv jauv, ninh gorngv ninh guetv jienv jauv bun qangx I^saa^laa^en Mienh haih ginv. Haaix dauh guei Ziouv, haaix dauh yiem Ziouv bung daaih naaiv, ninh gorngv. Hnangv gorngv cuotv I^yipv Sou 32 zaang 26 nyiemc. Naaiv mv zeiz gorngv hnangv maaih deix mienh nor, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, gorngv sienx Yesu mingh haaix ndau duqv nyei lorqc, sienx haaix nyungc longx nyei lorqc, mbuo sienx haaix nyungc duqv longx nyei. Zien sienx Yesu mienh oc, cuotv liuz sienx Tin-Hungh, cuotv liuz Yesu nyei mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Mbuo maiv haih gorngv sienx haaix nyungc longx. Se gorngv mbuo gengh sienx Ging-Sou daaih Yesu, mbuo zuqc mingh dorh zaangc, mienh zaangc Ging-Sou daaih Yesu. Mbuo mv haih gorngv oc, mbuo buatc taux hnangv deix mienh nor, yie mbuo mv yiem wuov zaangc lorqc, mv baac yie mbuo yiem ga'hlen nyei, yiem ga'hlen deix butv domh wuonh baengc. Gengh zinh zaangc deix zuqc daix daic nzengc. Cuotv daaih se hnangv nor, zuangx Liwe Mienh ninh mbuo gapv zunv Mose wuov, mbuo buatc oc, haaix zanc maaih mienh zoqc nyei oc. Mbuo jangx jienv, ninh mbuo maaih 12 fingx. Ninh mbuo maaih 12 fingx, maaih nduqc fingx mienh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo muangx Ziouv nyei waac. Mbuo hnamv gaax naaiv, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zorqv ninh mbuo nzuqc nzauv daaih daix nzengc mv deix mienh. Maiv hnamv gaax ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Naaiv a'jang, a'hnoi, jiex daaih norm hlaax nyieqc caux mbuo yietc jauv cuotv daaih nyei. Ih zanc ninh mbuo zaangc zienh. Ninh mbuo kungx buatc Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv. Mbuo jangx jienv oc, lungh hnoi zanc ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv mbuonx nor goux jienv ninh mbuo. Lungh muonz zanc ninh mbuo buatc Tin-Hungh njang-laangc hnangv douz nor dorh jienv ninh mbuo. Ging-Sou gorngv bun fin-mienh mingh ndaangc dorh jienv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo corc hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux mengh nyei oc. Weic naaiv mbuo buatc taux se gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, zuangx Liwe Mienh ninh mbuo gapv Mose wuov guanh caux Mose yiem. Mose guetv jienv jauv ninh gorngv, Yie mbuo caux meih. Ninh mbuo mv zuqc caangh laangh. Weic naaiv hnangv nor, mv zeiz gorngv yie zuqc caux nyei muoz-doic caangh laangh dangh, caux nyei cien-ceqv caangh laangh dangh gaax caux Tin-Hungh wuov bung fai? Mv zuqc oc. Ninh mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc. Ninh mbuo ginv zuqc wuov bung. Se gorngv mbuo doqc Cuotv I^yipv Sou 32 zaang 29 yiemc, mbuo doqc Saauv Mienh Sou da'yietv zaang 50 taux 53 gorngv, weic zuqc Liwe Mienh hnangv nor zoux liuz oc, Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Yiem wuov Saauv Mienh Sou da'yietv zaang 50 taux 53 gorngv, Oix zuqc paaiv Liwe Mienh goux laengz ngaengc waac nyei ndopv-liuh. Ninh mbuo oc, ninh mbuo cuotv jienv nyei ziangh hoc, haaix dauh mienh, haaix fingx mienh duqv goux ndopv-liuh, haaix fingx mienh duqv nitv Tin-Hungh nyei njang-laangc fatv jiex wuov fingx? Liwe Mienh. Ninh mbuo duqv goux ndopv-liuh, duqv gaeng ndopv-liuh, duqv ndaam ndopv-liuh oc. Mbuo buatc taux zoux hnyouv, oix zuqc paaiv Liwe Mienh goux laengz ngaengc waac nyei ndopv-liuh caux ndopv-liuh nyei jaa-sic, aengx caux naaiv norm ndopv-liuh longc nyei yietc zungv ga'naaiv. Maaih eix leiz gorngv mv fingx mienh duqv buatc, duqv buoqc zaangc fatv jiex caux Tin-Hungh. Ninh mbuo oix zuqc bienh ndopv-liuh caux ndopv-liuh nyei yietc zungv jaa-sic. Ninh mbuo oix zuqc goux dongh jienv jiex jaaix jiex weic zuqc ninh mbuo gan Tin-Hungh zoux cing-nzengc nyei mienh. Ninh mbuo oix zuqc bienh ndopv-liuh caux ndopv-liuh nyei yietc zungv jaa-sic, yaac oix zuqc goux naaiv norm ndopv-liuh aengx corng ganh norm ndopv-liuh weih gormx. Yiem naaic deic-bung-huaang ziangh hoc 40 hnyangx ninh mbuo nyei fingx duqv goux dongh Tin buoqc zaangc nyei dorngx, cing-nzengc nyei dorngx. Saauv Mienh Sou da'yietv zaang 50 yiemc taux 53 yiemc mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ginv nyei caux Tin-Hungh ninh mbuo duqv nyei fuqv naaic hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv ginv maiv yiem Ziouv wuov bung, ginv maiv goiv hnyouv, ginv guangc ninh mbuo, ginv mv guangc ninh mbuo zuiz nor, mbuo buatc haaix nyungc nyei oc? Wuov hnoi zuqc daix daic nyei mienh leih mv go 3000 dauh. Ninh mbuo ginv mv goiv hnyouv oc. Ninh mbuo haih, yie haiz Mose gorngv, ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo dorngc Tin-Hungh, yie mbuo ginv caux meih, ginv caux Tin-Hungh nor oc. Hnangv nor ninh mbuo zungv zuqc daic. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo hnyouv ninh mbuo ngaengc oc. Ninh mbuo gorngv nyei waac gorngv, M'dauh ong naaic faaux gu'nguaaic mbong mingh lauh haic, ninh zungv daic mi'aqv lorqc. Mbuo jangx jienv Tin-Hungh bun Mose dorh ninh mbuo cuotv daaih, buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv oc, mv baac ninh mbuo hnyouv corc ngaengc. Cuotv jauv buatc mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv ngaengc, hnoi-hnoi buatc mbuoqc horngh nyei sic corc hnyouv ndongc naaiv ngaengc. Maaih mienh camv nyei ih jaax yaac da'hnangv nor. Buatc Tin-Hungh nyei waac nqaengc gorx, wuov ginv lungh ndiev corc mv maaih Ging-Sou. Ih jaax hnoi mbuo maaih Ging-Sou ndongc naaiv mengh. Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei oc, mv baac mbuo corc hnyouv ngaengc. Hnangv da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu, mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Mv baac ih zanc mbuo sienx Yesu daaih mbuo zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Mv baac se gorngv mbuo hnangv nor zoux nyungc zuiz mienh, mbuo mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Ninh hnangv nor saauv jienv oc. Hnangv nor nor mbuo se gorngv mbuo ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mbuo mingh tin-dorngh guoqv, mv baac mbuo hnangv nor zoux, dongh Yesu gorngv duqv mingh tin-dorngh guoqv, naaic mbuo hnangv nor gorngv mbuo mingh sienx Yesu nyei mienh? Mv haih oc. Naaiv maaih jienv gueqv jienv nyei. Yesu gueqv jienv jauv nyei oc. Yiem wuov bung caux wuov bung naaic, maaih domh nqaeqv, meih mv haih kaex mingh kaex daaih. Ginv yiem Ziouv bung nyei mienh, fai gorngv ginv goiv hnyouv, ginv guangc zuiz mienh, zuqc daix daic. Mbuo buatc taux oc, Nzamc Leiz-Latc Sou 32 zaang 28 yiemc, Saauv Mienh Sou 25 zaang da'luoqc yiemc taux da'juov yiemc. Ziouv ziouc bun wuov deix mienh mv daan hnangv zengc njiec wuov deix, bun ninh mbuo butv domh baengc. Mbuo buatc taux butv domh baengc yiem 32 zaang 35 yiemc Nzamc Leiz-Latc Sou naaic. Hnangv nor ih jaax hnoi ni oc, mbuo zungv hoqc taux naaiv. Ih jaax hnoi Baulo ninh dorh mv deix mienh nyei zoux sic. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'ziepc zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc, Baulo dorh mv deix mienh nyei nyungc zeiv daaih mbuox taux mbuo. Ninh gorngv, naaiv deix sic yietc zungv zoux nyungc zeiv donv mbuo, maiv bun mbuo maaih hnyouv oix zoux waaic sic hnangv ninh mbuo zoux nor. Saauv mienh maiv dungx, ninh gorngv, mbuox mienh gorngv, saauv mienh maiv dungx baaix miuc-fangx hnangv ninh mbuo naaiv deix mienh baaix nor. Ging-Sou fiev jienv gorngv, baeqc fingx zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv, jiez sin yiem wuov saanx. Baulo dorh naaic daaih gorngv oc, dorh naaic daaih gorngv dorh jiex yie doqc yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 32 zaang 26 yiemc, yie doqc ndaauv nyei wuov oc. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Baeqc fingx zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv, zueiz jienv jiez sin daaih yiem wuov saanx nor oc. Ninh mbuo cangx heix, ninh mbuo zueiz jienv wuov zaangc zienh zoux waaic nyei sic. Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih. Mose faaux gu'nguaaic mingh duqv zipv lingc, 10 diuh lingc njaaux taux ninh mbuo haaix nor ziangh, caux ninh mbuo jiu tong, caux Tin-Hungh jiu tong, caux doic haaix nor jiu tong. Ninh faaux mingh mv gaengh njiec hnangv. Ninh mbuo gorngv, longc zienh, ninh mbuo dorh jiem zoux zienh, gorngv, Mv dauh zienh dorh yie mbuo cuotv daaih. Mangc piex Tin-Hungh, mangc piex dorh ninh mbuo nyei, mbuo buatc taux gengh nqaengc gorx. Mose kitc jienv. Mose maaih jienv diuh setv zoux jienv oc, bun mbuo gorngv caux yie mbuo yiem, jiex mv bung ndopv-liuh ga'hlen daaih. Mbuo buatc taux oc, Liwe Mienh hnangv nor ginv. Mv maaih mbu'ndongx oc. Mv maaih maaih deix gorngv, Yie mbuo mv sic, yie mbuo mv zaangc naaic zienh lorqc, yie mbuo mv caux meih lorqc, yie mbuo gauh yiem mbu'ndongx duqv mi'aqv. Mv maaih nyungc. Mbuo caux Tin-Hungh fai mbuo mv caux Tin-Hungh i nyungc hnangv oc. Mbuo mv caux Tin-Hungh daaih caux zienh daaih hnangv nor hnangv oc. Duqv yietc liuz maengc fai daaih ndortv deic nyuoqc daaih i nyungc hnangv. Hnangv naaic maaih ganh dauh nyei fai oc, Yo^su^waa. Yo^su^waa guetv zaqc nyei jauv mbuox mienh ginv. Yo^su^waa mv baac hnangv nor zoux oc. Mbuo jangx jienv mv fingx mienh nor, ninh mbuo liuz ninh mbuo, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo yiem Mose ziouc liuz Mose daic liuz Yo^su^waa dorh jienv ninh mbuo bieqc Tin-Hungh laengz nyei deic-bung bun ninh mbuo Kaa^naa^an oc. Mv doic mienh ninh mbuo bieqc liuz oc, ninh mbuo buatc ziex nyungc sic, ninh mbuo bieqc liuz ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei. Mv baac taux da'nyeic doic buatc ninh mbuo oix leih go Tin-Hungh aqv. Yo^su^waa ninh gox oc, ninh oix mbuox I^saa^laa^en Mienh zuqc hnangv nor ginv. Yo^su^waa ninh guetv jienv zaqc nyei jauv mbuox I^saa^laa^en Mienh zuqc ginv yiem Yo^su^waa Sou 24 zaang. Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo maaih qangx ginv. Yo^su^waa gorngv oc, mbuox ninh mbuo oc, ninh mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh en oc, mbuox ninh mbuo zuqc jangx jienv. Ninh gorngv, Yo^su^waa ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo mv buangv hnyouv, fai gorngv mbuo mv kangv fu-sux Tin-Hungh, ih hnoi meih mbuo zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Oix zuqc fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^detc Ndaaih dong bung maengx wuov dauh zienh, fai Aa^maa^loi Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh. Mv baac yie ganh caux nyei hmuangv doic aeqv, yie ganh caux nyei biauv zong aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc. Baeqc fingx dau Yo^su^waa ninh gorngv, Maiv zeiz hnangv naaic. Yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Yo^su^waa aengx gorngv mbuox baeqc fingx oc, Meih mbuo tengx meih mbuo ganh zoux zorng-zengx. Meih mbuo ginv oix fu-sux Ziouv. I^saa^laa^en Mienh mbuo, ninh mbuo ginv fu-sux Ziouv yiem Yo^su^waa Sou 24 zaang 16 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux mv deix mienh ninh mbuo gox aqv. Ninh mbuo fu'jueiv hlo deix aqv oc, ninh mbuo cuotv daaih yiem jienv Kaa^naa^an Deic-Bung aqv. Yo^su^waa gorngv, Yie gox aqv, bun mbuo qangx mbuo ginv maaih jienv guetv jienv jauv oc, zaqc nyei jauv. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv zaangc Tin-Hungh, mbuo oix nzuonx mingh zaangc dongh zinh ndaangc mbuo zaangc nyei zienh, mbuo haih nzuonx mingh ginv zaangc naaic. Weic zuqc hnangv nor, zinh ndaangc weic mbuo zaangc deix zienh, weic zuqc mv deix mienh zaangc deix zienh zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Sorng mbuo oix zaangc naaic, mbuo haih ginv zaangc naaic. Mv baac ninh caux ninh hmuangv doic, ninh biauv zong aeqv, ninh mbuo ginv zaangc Ziouv. Mbuo jangx duqv nyei saah? Maaih mbu'ziex dauh mienh ginv zaangc Ziouv dongh ninh mbuo cuotv nyei ziangh hoc 20 hnyangx gu'nguaaic maengx. Cuotv daaih ndaamv-jauv ziouc oc, Mose paaiv ninh mbuo mingh mangc deic-bung. 10 dauh mingh mangc deic-bung mienh gorngv, O, mbuo naaic mv siau, mbuo naaic mv siau. Ninh mv bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mv sienx Tin-Hungh. Maaih i laanh nor gorngv mbuo haih nyei, Yo^su^waa caux Kalepv gorngv mbuo haih nyei, Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo haih nyei. Ih zanc gengh maaih i dauh 20 hnyangx gu'nguaaic maengx mienh mv zuqc daic, horpc zuqc mingh 40 hnoi hnangv taux mi'aqv. Ninh mbuo zuqc mingh 40 hnyangx. Saau guinh mingh guinh daaih, guinh gorx taux gox wuov baan daic nzengc. Yiem deic-bung-huaang liuz, zengc i dauh gox wuov baan dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, 80 lengh hnyangx aqv, se duqv bieqc Tin-Hungh laengz nyei deic-bung. Yo^su^waa ninh jangx jienv ninh gorngv, mv gunv gorngv ninh gox nzengc oc, ninh gox nzengc, ninh gorngv ninh caux ninh biauv zong nyei mienh fu-sux Ziouv. Ninh guetv jienv jauv, ninh gorngv, Zeiz lorqc, mbuo oix mienh fu-sux gorx, mbuo oix mbuo nyei laangz zong mienh fu-sux gorx, mv baac jienv nyei hnangv Yo^su^waa gorngv nor, mienh naaic mbuo mv haih gunv taux ninh mbuo oc. Meih mv haih gorngv haih hnangv nor tor ninh mbuo daaih. Mv baac mbuo ganh mouz laanh mienh zoux biauv-ziouv nyei mienh. Mbuo haih hnangv Yo^su^waa gorngv nor, mbuo guetv jienv jauv gorngv, Yie ganh caux yie nyei biauv zong nyei mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Tin-Hungh, yie mbuo oix sienx Tin-Hungh, yie mbuo oix yiem Ziouv wuov bung, yie mbuo oix gan Tin-Hungh wuov bung. Naaiv mbuo zoux die nyei mienh oc, mbuo ganh zuqc hnangv nor dorh mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo oix gorngv ga'hlen nyei mienh, mv baac mbuo ganh nyei hmuangv doic ni oc. Noyaa zoux mbuo nyungc zeiv oc. Longc 120 hnyangx zunh kuv fienx mbuox mienh, mienh jietv doqc ninh, mienh gorngv doqc ninh, maaih liemh mbiungc zungv duih jiex, wuom zungv maaih jiex, ga'ndau ndau cuotv jiex oc. Gorngv mienh gorngv norm domh nzangv yiem jiex mbong-ningv naaic, m'dauh mienh naaic mv nzang fai hngongx fai, mv baac ninh ei jienv Tin-Hungh waac, longc 120 hnyangx kuinx mienh goiv hnyouv guangc zuiz, maiv maaih yietc laanh mienh, maiv maaih yietc laanh mienh cuotv liuz ninh ganh buo dauh dorn, buo dauh mbuangz. Mbuo buatc nyei saah, yie ganh caux nyei biauv zong aqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Liuz Yo^su^waa hnangv nor gorngv mbuox ninh oc, baeqc fingx gorngv yie mbuo yaac fu-sux nyei. Gox baan ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, gox baan gorngv ninh mbuo fu-sux nyei. Weic zuqc baeqc fingx ninh mbuo ginv zaangc Tin-Hungh. Yo^su^waa gorngv mbuox ninh mbuo, bun qangx ninh mbuo ginv liuz ninh mbuo ginv zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, yie ceix bun meih mbuo nyei deic-bung, ninh gorngv se meih mbuo maiv ndortv qaqv zoux nyei haaix nyungc deic-bung. Yie ceix bun meih mbuo nyei zingh maiv zeiz meih mbuo ganh ceix, mv baac meih mbuo duqv bieqc yiem nyei. Meih mbuo duqv nyanc dongh maiv zeiz meih mbuo zuangx nyei a'ngunc huingx caux ga'lanv huingx nyei biouv. Yo^su^waa Sou 24 zaang 13 yiemc. Weic zuqc yiem norm deic-bung nyei mienh ninh mbuo zaangc zienh Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, bun I^saa^laa^en Mienh taux daaih duqv yiem norm deic-bung. Mbuo Iu-Mienh oc, mbuo daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo mv duqv zuangx, mv zuqc zuangx, mv zeiz mbuo zuangx nyei deic-bung. Oc, Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo maaih gaux. Mv daan gorngv maaih gaux hnangv, maaih camv gorx mbuo nyei hmeiv zungv siangx butv gaeng nyei. Zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung oc, mbuo liemh hnaangx zungv maiv nyanc, maeqc zungv maiv nyanc, oix zuqc nyanc ndoih yaac maaih. Heh zungv maiv daqc, ih zanc mbuo cuotv gaengh ndaangc haih caaiv zuqc ndorpc yaac maaih nyei. Mbuo buatc Tin-Hungh ceix nyei en oc, ceix en bun mbuo nyei deic-bung, mbuo mv ndortv qaqv nyei mbuo yaac duqv. Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei oc, zingh dongh mbuo ganh mv ceix mbuo nyei laatc, mbuo mv zeiz mbuo ganh gomv dauh, mbuo maaiz daaih mbuo nyei biauv duqv yiem. Zinh ndaangc mbuo zungv mv buatc jiex biauv, zinh ndaangc mbuo yiem nie ndau biauv, ih zanc mbuo yiem nyei biauv ndongc haaix nzengc, ndongc haaix longx. Zinh ndaangc duih nzunc mbiungc oc, mbuo gamh nziex gorngv mbuo nanv jienv mbuo nyei biauv, nzauh jienv nziaaux haih buonc mbuo nyei biauv. Ih zanc mbuo mv guen goux jiez sin daaih mbuo zungv mv hiuv duqv duih mbiungc, buatc ga'nyiec ndau ndorn hnangv. Mbuo buatc nyei saah, mbuo duqv nyanc ndongc naaiv longx, duqv nyanc ziex nyungc. Ninh gorngv yiem naaiv Ging-Sou gorngv duqv nyanc biouv, duqv nyanc mienh zuangx daaih ga'naaiv. Ih zanc naaiv mbuo haaix nyungc baac mbuo oix nyanc, lungh ndiev maaih nyei naaic, mbuo duqv nyanc jiex nyei, corc mbuo oix nyanc, corc tengx duqv mbuo nyei. Mv baac oc, yietc doic mienh jiex liuz hnangv. Dongh mv doic naaiv, dongh Yo^su^waa dorh jienv cuotv naaiv, yietc doic mienh jiex liuz, ninh mbuo fu'jueiv mv fu-sux Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo fu'jueiv mingh zaangc zienh mi'aqv. Ninh mbuo mingh baaix miuc-fangx mi'aqv. Zorqv mbuo doqc Domh Jien da'yietv zaang taux da'nyeic zaang oc. Ninh nyei die ninh maa mbuo gorngv, Yo^su^waa gorngv, maaih diuh jauv yie guetv jienv naaiv heuc mbuo caux Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh yiem mv bung oc. Ninh gorngv, yie mbuo zaangc Tin-Hungh, yie mbuo muangx Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, yie mbuo aeqv, mv zeiz hnangv naaic, yie mbuo oix fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac liuz ninh mbuo fu'jueiv yietc doic liuz hnangv. Ninh mbuo fu'jueiv mv zaangc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac. Ninh hnangv naaiv gorngv, yie mbuo zungv maiv maaih hnyouv guangc Ziouv mingh fu-sux zienh. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Ninh mbuo die hnangv naaiv gorngv, yie mbuo mv maaih hnyouv guangc Ziouv mingh fu-sux zienh, weic zuqc Ziouv yie mbuo nyei Tin-Hungh dorh yie mbuo caux yie mbuo nyei ong-taaix yiem I^yipv Deic-Bung taux norm deic-bung daaih. Yie mbuo nyei m'zing yaac duqv buatc ninh mbuo Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic caux Tin-Hungh zoux nyei jangx-hoc. Gan jauv zaangc mv gunv taux haaix norm dorngx, Tin-Hungh beu jienv yie mbuo, yaac beu jienv yie mbuo yangh jiex yietc norm dorngx jiex norm dorngx, yietc norm guoqv taux norm guoqv. Yo^su^waa Sou 24 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Yie mbuo mv haih zaangc haaix nyungc, zaangc Tin-Hungh hnangv. Mbuo maaih ziex dauh oc, zinh ndaangc mbuo yiem loz deic-bung mbuo kouv nyei, Tin-Hungh beu jienv mbuo taux naaiv daaih mbuo gengh zaangc Tin-Hungh nyei. Mv baac maaih camv nyei taux naaiv daaih da'nyeic doic mienh hnangv, ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei en, mv zuqc mienv zeix, mv zuqc mienv hoic, mv zuqc mienh hoic ninh mbuo. Ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz siang oc. Mv zeiz siang, corc mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo buatc nyei. Da'hnangv nor, zuov taux dongh mv doic mienh zuqc zeix, zuqc hoic, zuqc buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo se aengx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix mienh goiv hnyouv nzuonx Tin-Hungh nor, mv zeiz gorngv daux gaux bun yie mbuo maaih baengh orn, taaih baengh duqv longx hnangv. Mv baac bun Tin-Hungh longc diuh nyungc sinx mbuo nyei sienx fim. Yietc doic jiex liuz, I^saa^laa^en Mienh leih Tin-Hungh zuqc win-wangv hoic ninh mbuo, zuqc bun nzaanx, zuqc mienh zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh, zuqc mietc, zuqc daix daic. Mbuo buatc taux oc, weic zuqc ninh mbuo mv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ih jaax hnoi I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yaac hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh, mv goiv hnyouv nzuonx daaih. Maaih deix goiv hnyouv mi'aqv, maaih deix mv goiv hnyouv. Cingx daaih mbuo buatc taux ninh mbuo deic-bung oc, ih jaax hnoi yaac zuqc ziex nyungc hoic yiem ninh mbuo deic-bung. Maaih deix se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc hnangv. Mv baac se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo yaac mangc cuotv daaih nyei sic nor, mbuo buatc nqaengc nyei haaix nyungc cuotv daaih. Ih hnoi oc, mv fingx mienh ninh mbuo hnyouv ngaengc leih Tin-Hungh go. zuqc ninh mbuo nyei win-wangv ziex bung, ziex norm louc, ziex norm dorngx, zanc-zanc hoic jienv ninh mbuo, zanc-zanc buonv jienv yunh daaih hoic ninh mbuo. Mouz laanh mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zuqc gorngv taux mbuo m'zing buatc cing nyei oc. Buatc ninh mbuo win-wangv buonv ziex norm ziex norm yunh bieqc ninh mbuo deic-bung. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv ninh mbuo deic-bung goiv hnyouv guangc zuiz, nyiemc ganh zoux faix, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv longx. Yiem Laauc Yaangh Sou nqa'haav, yiem Laauc Yaangh Sou oc, mv fingx mienh aengx nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv fingx mienh aengx duqv longx nzunc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh mbuo, mbuo mangc taux da'faam nyungc guetv oc, Yesu guetv zaqc nyei jauv mbuox mbuo zuqc ginv. Yesu ganh gorngv yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 13 mingh taux 14 yiemc gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh gengh jangv, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh, lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Maaih deix mienh mbuo doqc nyei Ging-Sou ninh mv bieqc hnyouv taux ninh eix leiz oc. Hepc nyei jauv caux jangv nyei jauv naaic maiv haih mingh taux fih hnangv nyei dorngx. Mbuo zuqc bieqc hnyouv daaih naaic oc. Hepc nyei jauv caux jangv nyei jauv naaic mv haih mingh taux wuov norm dorngx, fih hnangv nyei dorngx. Yangh nyei jauv naaic beiv taux ziangh nyei maengc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv oc. Yangh hepc nyei jauv fai yangh jangv nyei jauv naaic beiv taux ziangh nyei maengc oc. Mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc. Kungx sienx Yesu, kungx yangh Yesu wuov diuh jauv, hepc wuov diuh jauv, zien wuov diuh jauv, nduqc diuh jauv haih mingh duqv taux Zaangc Diex, fai haih dorh mbuo yietc liuz nyei maengc. Jangv nyei jauv mv zeiz gorngv taux gorngv sienx, mbuo buatc jangv nyei jauv naaic mienh gorngv sienx haaix nyungc yaac longx nyei, hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux duqv nyei. Mienh gorngv liuz, daauh weih gorngv liuz sienx Yesu mi'aqv, meih hnangv nor zoux meih maengc aqc duqv nyei. Jangv nyei jauv naaic hnangv nor, maaih deix laaic duqv gorngv gengh zinh jauv zuqc mbengx jienv bieqc hepc nyei dorngx, mv zeiz hnangv nor lorqc. Mv baac meih hnangv nor ziangh meih nyei maengc. Meih ziangh meih nyei maengc naaic, meih ziangh daaih ei jienv Tin-Hungh waac hepc nyei, sienx ei jienv Ging-Sou. Fai gorngv meih ziangh daaih mv ei Ging-Sou, jangv nyei. Haiz gorngv nor, hnangv haaix nor ziangh, hnangv nor zoux duqv nyei. Mv baac mbuo gorngv liuz mv deix waac daaih mbuo duqv njoux mi'aqv. Haiz gorngv nor, sienx Yesu naaic mv zeiz hungh hec. Sienx Yesu naaic mv zeiz hungh hec oc. Maaih mienh gorngv sienx Yesu hungh hec gorx, gan jienv mienh gorngv liuz mv deix waac naaic mv zeiz oc. Sienx Yesu naaic mv hungh hec, cingx gorngv hepc nyei jauv. Zorqv sienx Yesu naaic hungh hec nor, mv heuc hepc nyei jauv mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ginv, Tin-Hungh ken, Tin-Hungh dorh mbuo cingx daaih haih nzuonx daaih sienx ninh, se mv hungh hec oc. Yesu gorngv cuotv liuz Zaangc Diex ken mv maaih haaix dauh sienx ninh. Se gorngv mv zeiz hungh hec. Weic naaiv Yesu gorngv aqc gorngv bun butv-zoih mienh daaih sienx Tin-Hungh, bieqc simv yuic nor, gorngv mbuo mienh waac beiv daaih wuov, weic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh ginv, Tin-Hungh ken, dorh mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Maaih hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac se maiv zeiz hungh hec. Naaiv hnangv nor, hepc nyei jauv naaiv hnangv nor, mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh. Maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac mv zeiz hungh hec. Ei Ziouv nyei mienh naaic maiv zeiz camv, ei Ziouv nyei mienh naaic zoqc nyei. Yaac hnangv yie gorngv nor, ei Ziouv nyei mienh fai gorngv ei Ziouv jiu-baang yaac mv camv, zoqc nyei. Cingx gorngv oc, lorz duqv buatc nyei mienh zoqc. Ninh se gorngv nor maah, mbuo mienh waac lorz duqv buatc mienh zoqc. Maaih mienh camv laaic duqv gorngv ninh mbuo gan jienv mienh nzamc deix waac liuz nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv nor, ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv, ninh mbuo hnangv nor. Maaih deix laaic duqv gorngv ninh mbuo caux mv guanh mienh, caux mv guanh mienh caux fai caux norm jiu-baang nor daaih ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv. Maaih deix ninh mbuo hnangv nor laaic taux. Maaih deix mienh ninh gorngv ninh mbuo caux mv norm gorn fai caux wuov norm gorn nor daaih ninh mbuo sienx Yesu nyei. Mbuo mangc taux naaic mv zeiz hnangv nor, mbuo mangc Ging-Sou naaic. Mv daan hnangv, maaih deix ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo caux, mv daan gorngv caux mv norm gorn, caux mv guanh mienh, caux mv norm jiu-baang. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv gorngv yie caux mv deix doic, yie caux mv deix doic nor daaih yie sienx Yesu mi'aqv. Weic zuqc yie caux jienv ninh mbuo nor, yie mbuo gorngv Yesu nyei waac. Ninh mbuo gorngv Yesu nyei waac, mbuo yaac gorngv Yesu nyei waac nyei. Mienh bun ga'naaiv mbuo, mbuo gorngv, Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv. Buatc mienh gorngv baengh orn nyei fai? Mbuo gorngv Yesu nyei waac nyei. Mv baac mbuo buatc taux zien sic, zien sic naaic se oix zuqc mangc gaax maengc oc. Mbuo ziangh nyei naaic, mbuo nyei maengc fai gorngv mbuo yangh nyei jauv naaic, hnangv yie gorngv lorqc, benx mbuo nyei ndorqc. Mv zeiz gorngv mbuo caux nyei. Maiv zeiz mbuo caux nyei doic, caux nyei guanh, caux nyei gorn, caux nyei dorngx. Maaih deix mienh mbuo hei gorngv, O, yie caux mv guanh mienh. O, yie caux mv norm gorn. O, yie caux mv norm jiu-baang. O, yie caux mv dauh zoux doic. Maaih deix ninh mbuo nyei sienx naaic hnangv nor oc. Zeiz lorqc, nzunc baav naaic mbuo caux mv guanh mienh, caux mv doic mienh, caux mv norm guanh, caux mv norm jiu-baang, deix baav mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx fim hnangv nor nyei. Weic zuqc norm jiu-baang ninh mbuo sienx nyei fim naaic hnangv nor. Mbuo haih hiuv duqv deix jauv nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo haih kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc bun mbuo mengh gorngv. Yaac oix bun mbuo jiu-baang hnangv yie gorngv nor, corc dorh jiu-baang mienh, Ging-Sou ninh gorngv benx pastor, benx shepherd, goux ba'gi yungh nyei mienh, goux mbuo nyei lingh wuonh. Yie oix dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mbuox mbuo taux lingh wuonh nyei jauv, bun mbuo hiuv duqv cing nyei, bun mbuo hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Tin-Hungh nyei maengc naaic hnangv haaix nor, maaih haaix nyungc mbiuv. Mbuo buatc Yesu heuc mienh camv gan ninh, bun mienh ginv gan ninh. Zien nor, maaih i bung hnangv orqc. Yesu wuov bung fai doix-dekc Yesu wuov bung naaic hnangv nor. Yesu wuov bung fai mienv wuov bung. Maaih Yesu wuov guanh fai mienv wuov guanh. Maaih Yesu zoux gorn fai maaih mienv zoux gorn. Naaic i bung hnangv, mv maaih ganh nyungc. Ei Ging-Sou njaaux naaic, Yesu gorngv, haaix dauh maiv gan yie se caux yie doix-dekc. Matv^tai Sou 12 zaang 30 yiemc. Yiem Lugaa Sou da'juov zaang 50 yiemc gorngv, weic zuqc haaix dauh maiv caux mbuo doix-dekc, wuov dauh se tengx mbuo. Naaiv mbuo buatc daaih dongh wuov deix waac gorngv orqc, gan Tin-Hungh nyei mienh, mv gan Tin-Hungh mienh doix-dekc Tin-Hungh. Caux Tin-Hungh nyei mienh fai doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, fai gorngv caux Tin-Hungh fai caux mienv hnangv, mv maaih mbu'ndongx hoc. Mv maaih deix gorngv yie caux, yie sienx naaiv daaih haaix nyungc guaih caux duqv nyei. Yesu guetv jienv jauv zaqc nyei mengh nyei orqc, sienx Yesu mienh, sienx Yesu mienh fai mv sienx Yesu, gan Yesu fai gan mienv, ei ninh fai mv ei ninh. Mv maaih gorngv yie ei deix camx baav, yie ei deix camx baav yie mv ei, camx baav yie sienx longx, camx baav yie mv sienx longx, mv hnangv nor orqc. Ginv sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, mv sienx Yesu daaih zuqc ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou naaic hnangv nor hnangv. Mv maaih yietc norm dorngx aqv. Maaih mienh gorngv deix baav yie mv hnamv mbuox ninh mbuo, yie hnamv gorngv ninh mbuo se daaih mbuox ninh mbuo, sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Mv sienx Yesu zuqc dingc jienv zuiz. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh zungv zuqc dingc jienv zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Yo^han Sou da'faam zaang 18 yiemc. Ginv doix-dekc, ginv sienx Yesu, ginv ngaengc Yesu, zuqc Yesu dingc zuiz. Yesu, mbuo buatc ninh zeix mbuo daaih. Ninh zeix mbuo daaih, ninh maaih lingc maaih qaqv. Hnangv nor, se gorngv mbuo duqv njoux nor, mbuo muangx longx mv deix waac nyei doctrine oc. Se gorngv mbuo duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh nyei en, mbuo ginv sienx Yesu oc, mv duqv njoux ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh baengh fim gorx weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz, mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc dingc zuiz. Naaic Tin-Hungh baengh fim nyei Tin-Hungh. Haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc oc, weic zuqc ninh mv sienx kaux Tin-Hungh, ninh mv zipv Tin-Hungh nyei en, ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Naaic mv maaih gorngv Tin-Hungh mv baengh fim. Weic naaiv mbuo buatc oc, butv-zoih mienh ndortv deic nyuoqc mingh, ninh zuqc diev kouv, zuqc ziex nyungc, ninh hiuv duqv ninh daaih zuqc yiem naaiv, maaih domh koiv nqaeqv jienv, mv haih jiex. Meih qiex dangx wuov zanc, meih nyei qangx ziangx mi'aqv, meih mv haih daaux nqaang nzuonx. Maaih qiex caux maaih qangx nyei. Naaiv mbuo mangc taux mbuo jangx duqv nyei oc, butv-zoih mienh. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv taux maaih dauh butv-zoih mienh nor, butv-zoih mienh, lunx mienh oc. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv naaiv yiem wuov Maako Sou da'ziepc zaang 17 yiemc taux 23 yiemc. Mv dauh mienh lunx mienh ninh gengh butv-zoih gorx, ninh daaih taux gueic njiec Yesu nyei nza'hmien mingh naaic Yesu. Ninh gorngv, Baengh fim nyei fin-saeng aah! Gorngv duqv yaauc, Baengh fim nyei fin-saeng aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu naaic ninh, Meih weic haaix diuc, Yesu mv dau ninh waac ndaangc oc, Yesu naaic gaax ninh, Meih weic haaix diuc heuc yie zoux baengh fim nyei mienh? Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh baengh fim. Mbuo haiz jiex porv mengh wuov saah? Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en naaic dongh mbuo mv duqv, mbuo mv duqv dongh mbuo horpc zuqc duqv nyei. Mbuo horpc zuqc duqv deic nyuoqc, mv baac mbuo mv duqv deic nyuoqc, mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo duqv tin-dorngh naaic ninh nyei en bun mbuo. Weic ninh baengh fim, se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc naaic ninh baengh fim nyei oc. Liuz ninh gorngv, Baengh fim nyei fin-saeng aac. Yesu gorngv, Meih haaix nor cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih dauh baengh fim, bun cing mbuo gorngv kungx nduqc dauh Tin-Hungh baengh fim nyei hnangv. Meih yaac, ninh gorngv, mv nzunc Yesu gorngv mbuox ninh, Meih hiuv duqv leiz-latc, hiuv duqv mv deix leiz nyei oc. Mv dungx daix mienh, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx, maiv dungx pienx mienh, oix zuqc tongx nimc diex maac. Wuov dauh mienh hnangv nor gorngv, Yesu dorh loz-ngaengc waac nyei lingc leiz ziepc diuh lingc daaih mbuox ninh hnangv nor. Wuov dauh mienh lunx mienh hnangv nor gorngv, Fin-saeng aah! Naaiv deix leiz oc, faix nyei, faix-faix nyei, yie faix-faix, daaih deix leiz naaiv faix-faix nyei, yie fiou taux ih zanc. Maaih leiz gorngv, mv dauh mienh naaiv ninh ei jienv leiz nyei. mv baac ninh mv zeiz siang-yungz jiex daaih. Yesu mangc jienv yaac hnamv ninh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, norm dorngx naaiv camv nyei piatv oc. Yesu mangc jienv ninh yaac hnamv ninh. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu mangc jienv ninh yaac hnamv ninh ziouc gorngv, Meih corc caa yietc nyungc maiv gaengh duqv zoux. Oix zuqc mingh maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv, aengx zorqv wuov deix nyaanh bun mienh jomc mienh. Hnangv naaiv zoux ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou yiem wuov tin-dorngh. Zoux liuz daaih gan yie oc. Wuov dauh mienh yietv haiz naaiv joux waac hmien mbienc nzengc. Ziang naaic nzauh nzauh nyei mingh mi'aqv, weic zuqc ninh maaih jaa-dingh, ninh gorngv maaih jaa-dingh hoz haic. Yesu huin mangc ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuox ninh mbuo, Butv-zoih mienh aqc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Wuov zuqc hnoi ninh sai-gorx mbuo gaax, haaix dauh mienh haih noic duqv bieqc? Oc, mbuo gorngv taux oc, maaih eix leiz gorngv kungx sienx Yesu. Yesu hiuv duqv ninh nyei hnyouv. Oc, ninh hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Ninh mv haih dongh dangh hnamv Tin-Hungh liuz aengx hnamv baamh gen. Yesu mv heuc jiex haaix dauh gorngv, Meih gan yie, meih daaih sienx yie nor, maaic nzengc meih ga'naaiv oc. Mv baac mv laanh mienh naaiv ninh fiou oc, ninh ei jienv Ging-Sou loz-ngaengc waac nyei, ninh fiou oc, faix ninh fiou Ging-Sou nyei waac, fai ninh gorngv ninh fiou taux ih zanc. Mv baac ninh nyei mauv naaic oc, mv zeiz bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh maengc. Oc, ninh bun baamh gen nyei ga'naaiv zoux da'yietv ninh nyei maengc. Yesu guetv jienv jauv oc, Yesu guetv jienv jauv heuc mv laanh lunx nyei mienh yangh. Ninh hmien mbienc nzengc, nzauh nzauh nyei mingh mi'aqv. Hungh hec gorngv maaih mienh oix sienx Yesu oc. Naaiv maaih deix mienh yiem mbuo jiu-baang nor hnangv, maaih mienh oix sienx gorngv Yesu, meih gorngv heuc ninh mbuo gan jienv meih gorngv deix waac liuz, meih duqv buonc mienh tim bieqc mbuo jiu-baang nyei oc. Meih zuqc hnangv nor zoux. Mbuo doqc nyei Ging-Sou mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv oc. Mbuo mv zeiz gorngv haaix dauh mienh oix sienx Yesu, gorngv dorh jienv ninh mbuo gorngv liuz deix waac sueih bieqc ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh. Ninh mbuo zoux zuiz sueih bieqc ninh mbuo yangh deic nyuoqc nyei jauv, yangh jangv nyei jauv, mv baac ninh mbuo nzamc liuz deix waac sueih bieqc ninh mbuo hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo duqv mienh camv deix. Haaix norm jiu-baang oix mienh maaih camv nyei yiem jiu-baang. Mv baac mbuo oix ninh mbuo sienx Yesu. Yiem naaiv mbuo buatc Yesu mv zeiz gorngv hungh hec gorngv sai-gorx mbuo haih gorngv, Ziouv aah, meih dorh jienv ninh mbuo nyiemc dangh zuiz liuz, ninh sienx meih mi'aqv niaa. Ninh maaih nyaanh camv nyei, ninh haih fongc horc deix tengx mbuo saah? Ninh mbuo sai-gorx haih hnangv nor zoux oc, fai hnangv nor gorngv oc. Mv baac Yesu mv oix hnangv nor zoux. Yesu gorngv daaih bun ninh mangc gaax oc, hnangv nor Yesu oix fongv taux ninh mingh taux gorngv, Naaiv se yietc diuh jauv yie guetv jienv, meih haih yangh diuh jauv nyei fai? Meih oix yangh diuh jauv nyei mienh nor, meih oix zuqc hnangv nor zoux. Maaih mienh laaic duqv gorngv mingh sienx Yesu, mbuox mienh taux Yesu jauv nor, gorngv taux Yesu jauv liuz dorh mienh gan jienv gorngv liuz deix waac nor sienx Yesu mi'aqv, yietc nyungc mv hiuv duqv. Oc, ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, ninh mbuo daaih laaic duqv hnangv zinh ndaangc mienv nyei jauv nor, daaih gorngv hnamv taux zoux sic daaih hnangv mienv, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc mv duqv yienc. Hnangv Ging-Sou gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Ninh mv duqv siang-zeix daaih, mv duqv siang-yungz jiex daaih. Nor ninh mbuo buangh zuqc mv deix sic, ninh mbuo daaih laaic duqv hnangv mienv nyei jauv nor. Ninh mv gaengh ziouc sienx dongh Ging-Sou daaih Yesu. Mbuo buatc oc, mv ginv yangh Yesu wuov diuh jauv, mv ginv yangh hepc wuov diuh jauv, ginv zuqc mietc, ginv zuqc dingc zuiz, mv duqv yietc liuz nyei maengc, mv duqv Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo buatc taux mv dauh butv-zoih mienh ninh hnangv nor oc. Sienx Yesu mienh hnangv nor nyei. Hnangv yie gorngv nor, mv dauh mienh naaiv ninh zungv naaic duqv ninh wuov hungh hec gorn. Ninh gorngv, Baengh fim nyei fin-saeng aah, yie oix zuqc hnangv nor zoux cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo ih jaax hnoi nor, maaih dauh mienh hnangv nor daaih naaic taux mbuo jiu-baang mienh liuz, mbuo mv dorh jienv ninh nzamc mv deix nor, maaih deix mienh zungv biaux cuotv jiu-baang fai maaih deix mienh zungv guaix jiu-baang, nqemh mv dorh jienv mienh hnangv nor nzamc loh. Mv dauh mienh zungv naaic jienv gorngv, Yie oix zuqc hnangv nor zoux se duqv yietc liuz maengc. Mv porv kuv fienx bun ninh muangx, dorh ninh dorh daaih nzamc mv deix waac. Yiem mbuo naaiv oc, zinh ndaangc mbuo zoux dorngc ziex nzunc, mbuo dorh jienv mienh nzamc liuz, nzamc i ziex hnoi liuz, jorm i ziex ndorm liuz hnangv oc, ninh mv gaengh zien sienx Yesu. Naaic mbuo haamh nzuonx, mbuo haih mv jiex eix, mbuo zuqc nduov. Mv baac yiem naaiv mingh mbuo oix zoux ei jienv Ging-Sou nyei, haaix dauh sienx Yesu, ninh mbuo zuqc zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Ninh mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, zuqc longc hnyouv sienx Yesu. Hnangv nor nor, se daaih gorngv mbuo bieqc yangh hepc nyei jauv. Mv zeiz gorngv mienh camv sienx Yesu naaic maiv hnoi camv jiex. Maiv hnoi gorngv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu mienh camv jiex naaic maiv hnoi oc. Yiem mbuo nyei laangz naaic maiv hnoi gorngv mbuo nyei laangz sienx Yesu mienh gauh camv jiex. Weic zuqc zien-zien sienx Yesu naaic hepc nyei jauv, lorz buatc nyei mienh naaic zoqc nyei, aqc duqv yangh nyei jauv. Yie buatc I^saa^laa^en nyei deic-bung mborqv jaax. Mbuo buatc lungh ndiev ninh mbuo ginv oc, ginv oix yiem mv bung, oix yiem wuov bung. Maaih deix ginv caux mv deix zoux doic, maaih deix ginv caux mv deix zoux win-wangv. Maaih deix oix doix-dekc ninh mbuo, maaih deix oix caux ninh mbuo zoux doic. Ih hnoi mbuo yaac zuqc ginv nyei oc. Hnangv mbuo buatc dongh mbuo mborqv jaax nor, ih hnoi mbuo yaac zuqc ginv mbuo oix yiem haaix bung. Lengc jeiv sienx Yesu mienh oc, lengc jeiv sienx Yesu mienh hnangv Mose caux Yo^su^waa mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuo zuqc ginv. Maaih guetv jienv jauv heuc mbuo zuqc ginv oc. Sienx Yesu Giduc, mbuo sienx Yesu fai? Yesu Giduc ninh ganh guetv jienv nqaengc gorngv, ninh gorngv mbuo zuqc ginv, weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, heuc daaih nyei mienh, dorh daaih mienh, ken nzuonx daaih sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ginv gan longx Tin-Hungh. Oix zuqc ginv gan jienv ninh, ginv gan jienv ninh nyei waac, mv zeiz ginv ziangh doix-dekc ninh. Doix-dekc ninh nyei waac yiem Ging-Sou. Maaih camv mienh gorngv mbuo sienx Yesu naaiv naaic hnangv nor, yie gorngv mv hiuv duqv haaix zaqc. Mbuo mv haih zien-zien sienx Ging-Sou daaih Yesu. Mv haih zien-zien sienx Ging-Sou, zorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh oc. Mbuo mv haih zien-zien gorngv mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu, mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh. Liuz mbuo ziangh mbuo zoux dongh Ging-Sou gorngv zoux nyungc nyei mienh mingh deic nyuoqc. Mbuo mv haih naaic oc. Yie hiuv duqv maaih deix mienh mv oix gorngv bun mienh muangx taux naaiv. Mv baac yie hiuv duqv ninh mbuo mv zeiz ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zunh deix nyei mv baac mv douc. Mv baac corc douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo gorngv yietc mouz setv. Ging-Sou ninh gorngv jienv nyei, sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx naaic longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Nzuih naaic mbuo gorngv mienh haiz nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc nyiemc naaic mbuo gan jienv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv mbuo gengh ei jienv naaic zoux. Gengh jienv sienx Yesu mienh naaic benx goiv yienc nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc hnangv nor, ih zanc mbuo yienc mi'aqv. Mbuo nyei maengc, sortv mienh mv buatc goiv yienc nyei maengc nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo gengh yienc nyei fai. Naaiv jienv nyei ih hnoi mbuo oix zuqc ginv. Mbuo zuqc ginv oc, ginv sienx dauh Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mengh baeqc nyei, naaiv jienv nyei mbuo za'gengh zien-zien sienx Yesu nor, mbuo za'gengh zien ei Ging-Sou nyei waac. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv haih sienx aqv. Naaiv naaic hnangv nor, korv-fiqv nyungc naaiv, zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Yesu, mv baac mbuo sienx Yesu. Sienx Yesu mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor sienx, mv baac leiz mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor sienx, mv hiuv duqv hnangv nor ziangh haih torpc. Mbuo mv hiuv duqv Yesu, mbuo mv hiuv duqv ninh za'eix, mbuo mv haih ziangh ei ninh za'eix. Mbuo zuqc sienx ei Ging-Sou, weic naaiv Ging-Sou waac gengh jienv gorx. Zeiz lorqc, norm baav dorngx mbuo mienh nyei waac faan mv zuqc Ging-Sou yaac maaih nyei. Mv baac mv maaih eix leiz gorngv Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac nor, douh douc Tin-Hungh waac naaic maaih lamh longc. Sorng mbuo hnangv nor, mbuo gengh oix hiuv duqv Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo mv daan gorngv hoqc mienh waac, mbuo hoqc Janx nyei waac, hoqc zinh ndaangc loz-hnoi Ging-Sou nyei waac, zinh ndaangc Ging-Sou nyei waac fiev daaih hnangv nor, sorng mbuo doqc duqv taux naaic, mbuo hiuv duqv naaic Ging-Sou nyei waac gengh hnangv nor mi'aqv. Deix baav yietc doix, yietc doix, yietc doix, yietc doix oc, yietc torngx, yietc torngx, yietc torngx faan daaih deix baav waac mv nangc zuqc. Hnangv gorngv zaangc Ziouv zuqc longc Singx Lingh longc zien leiz mv zuqc. Zaangc Ziouv naaic zuqc longc hnyouv ei jienv zien leiz zaangc zuqc hnangv nor. Maaih i dauh yiem wuov ndeic zoux gong, maaih dauh zuqc zipv mv zeiz, maaih dauh zuqc zorqv mingh. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, maaih dauh liouh njiec. So, yienc yietc joux waac naaic yienc nzengc ninh eix leiz mingh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo kungx doqc mienh waac nor, mbuo piatv Ging-Sou camv nyei. Maaih deix ginv souv i bung oc, hnangv maaih deix nor. Yo^su^waa, Mose gorngv heuc mbuo ginv, Yesu gorngv heuc mbuo ginv, mv baac maaih deix ninh mbuo ginv souv i bung laatc fai gorngv ninh mbuo nzaatv jienv guetv jienv nyei jauv souv i bung mbu'ndongx. Maaih deix naaic hnangv nor. Yiem naaiv seix zaangc hnangv yie gorngv lingh jaang nor, ninh kaex jienv lingh jaang gu'nyuoz maaih jienv wuom nyei, wuom-domh gan jienv daaih, ninh mbuo caaiv jienv i bung lingh jaang. Maaih deix mienh hnangv nor kaex, kaex mingh douc nor lingh jaang jangv nor, ninh mbuo ndortv njiec wuov wuom-baamc ndorngh aqv. Mbuo mv haih dongh dangh nyei yangh i bung jauv jorm weic Tin-Hungh fai namx. So mbuo un-un nyungc nor, i bung kaex naaic hnangv nor, un-un nyei mienh oc, nor zuqc Tin-Hungh liev guangc mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo doqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Mbuo oix zuqc yiem Ziouv bung fai mv yiem Ziouv bung hnangv. Maiv haih yiem i bung, maiv haih zoux hnangv loz-hnoi mbuo mienh waac gorngv, maiv haih zoux i maengx mienh, maiv haih zoux i maengh nzuqc, maiv haih zoux nzox i hnangv mbuo gorngv nzox hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, ninh gorngv i maengh nzox nor, mbuo gorngv aqv. Mbuo mv haih hnangv nor oc. Mbuo sienx Yesu mienh aqv, Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh nyei mienh, meih mbuo horpc zuqc hopv Ziouv nyei zaanv, maiv haih hopv mienv nyei zaanv. Meih mbuo juangc Ziouv nyei dieh, maiv haih juangc mienv nyei dieh. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc aqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 21 yiemc, buatc duqv nqaengc jiex gorngv taux guetv jienv nyei jauv, taux mbuo caux Tin-Hungh fai mbuo caux mienv nyei hungh. Naaic hnangv nor, mbuo mv maaih gorngv mbuo sienx deix Tin-Hungh mv baac mbuo sienx zorpc deix mienv nyei. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo sienx zorpc oc, ninh mbuo longc nzuih nyiemc liuz Yesu hnangv, mv baac ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo zaangc hnangv ninh mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc nor. Maaih mv deix haaix nyungc sic cuotv daaih yiem ninh mbuo maengc nor, ninh hnamv hnangv loz-hnoi ninh mbuo sienx mienv nyei mienh hnamv nor. Ninh mv zeiz gorngv bun Tin-Hungh goiv yienc ninh mbuo hnamv nyei jauv, yienc ninh mbuo nyei hnyouv. Hnangv ih hnoi oc, mbuo hoqc oc, hnangv ih hnoi mbuo nyei hoz dauh dongh mbuo hoqc nor, meih yiem haaix bung? Naaiv yie naaic taux mbuo, mbuo yiem haaix bung? Yiem Ziouv bung fai oc? Fai maaih haaix nyungc mbiuv gorngv mbuo yiem Ziouv bung? Maaih mienh hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo, maaih deix mienh mbuo buangh zuqc gorngv, O, yie mbuo benx norm jiu-baang nyei mienh. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor gorngv daaih ninh mbuo sienx Yesu fai gorngv naaic mbuo hnangv naaic, ninh mbuo mv gorngv taux ninh mbuo jiu-baang, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux ninh mbuo zingh ginx, gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv, O, yie mbuo yiem norm jiu-baang. Hnangv deix gorngv, O, yie mbuo yiem Cross Point jiu-baang. Maaih deix hnangv nor. Maaih deix mienh ninh gorngv, O, daaih ninh mbuo yiem norm jiu-baang. Maaih deix mienh ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mv daaih gorngv dorh jiu-baang daaih gorngv benx ninh mbuo nyei ndorqc. Maaih deix gorngv ninh mbuo, Yie mbuo caux mv guanh mienh, yie mbuo benx mv guanh mienh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, mingh taux ndau ninh gorngv, Yie mbuo zoux dongh mv guanh mienh. Naaic benx ninh mbuo ndorqc. Mv mangc gaax ninh mbuo gengh ei Ging-Sou nyei fai, ninh mbuo maengc ei Ging-Sou fai, ninh mbuo hmuangv doic ei Ging-Sou fai oc. Ninh mbuo mv mangc taux naaic. Ninh wuov zuqc hnoi nor, ninh mbuo mv daaih hnangv maaih deix gorngv, Yie mbuo caux norm gorn, caux norm gorn, mingh taux ndau ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo benx haaix nyungc gorn nor daaih jienv bun taux ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mangc Ging-Sou naaic, mv maaih nyungc naaic. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yesu gorngv oc, mengh nqoi yiem naaiv Ging-Sou naaic, mbuo nyei ndorqc naaic, ei Yesu nyei waac yiem naaiv Ging-Sou naaic, naaiv naaic benx cih cunx ndorqc naaic hnangv nor. Yesu gorngv oc, maaih hepc fai maaih jangv nyei jauv. Yesu gorngv oc, maaih i nyungc ndiangx, longx nyei ndiangx fai waaic nyei ndiangx. Yesu gorngv oc, maaih i nyungc gorn-ndoqv, wuonv nyei gorn-ndoqv fai mv wuonv nyei gorn-ndoqv. Haiz liuz Ziouv nyei waac ei jienv zoux, wuonv nyei gorn-ndoqv. Haiz liuz Ziouv nyei waac mv ei jienv zoux, mv wuonv nyei gorn-ndoqv. I nyungc hnangv oc. Hnangv naaic nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh oc, Yesu hnangv nor gorngv duqv mengh nyei nor, hnangv zinh ndaangc Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh, haaix dauh guei Ziouv fai gorngv haaix dauh sienx Ziouv, haaix dauh yiem Ziouv bung daaih yiem naaiv, ninh mbuo ziouc yietc zungv suiv daaih. Liwe Mienh ziouc suiv daaih yiem jienv bung liuc. Wuov bung nyei zuqc daix nzengc, mv daix wuov deix butv domh baengc nzengc. Mbuo buatc Yo^su^waa gorngv oc, Yie gox aqv, mbuo gox aqv. Mbuo zuqc buangv hnyouv zaangc Tin-Hungh, mv zeiz zaangc zienh. Mv baac ninh zanc ninh hmuangv doic zaangc Ziouv. Wuov deix gox wuov baan gorngv, Yie mbuo yaac zaangc Ziouv weic zuqc yie mbuo buatc Ziouv zoux nyei gong. Mbuo buatc Ziouv zoux nyei gong, mbuo zuqc zaangc Ziouv. Mbuo zuqc zaah ganh, kauv ganh, mangc gaax mbuo gengh sienx nyei fai. Hnangv Yesu gorngv nor, mbuo zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Hepc wuov dauh gaengh maaih eix leiz gorngv oc, mbuo nyei maengc naaic, gaengh naaic beiv taux hepc nyei jauv. Hepc fai jangv naaic mbuo ziangh mbuo nyei maengc, ziangh dongh mv hnangv mienh, ziangh dongh mv hnangv mienh camv, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, zaah ganh, kauv ganh, mangc gaax mbuo za'gengh sienx ei caux Yesu juangc maengc ziangh yiem Yesu bung. Maaih diuh nzung ninh gorngv, haaix dauh yiem Ziouv wuov bung oix fu-sux Tin-Hungh. Yie naaic gaax mbuo oc, mbuo yiem haaix bung? Mbuo yiem haaix bung oc? Naaiv mbuo mv zuqc mbuox yie. Mbuo mbuox Yesu Giduc oc, mbuo yiem ninh wuov bung nyei fai? Yiem ninh wuov bung oc, mbuo yangh hepc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, yangh ei jienv ninh za'eix, yangh ei jienv ninh heuc mbuo zoux nyei, yangh horpc ninh za'eix. Mv gunv mbuo nyei laangz zongh, mv gunv mbuo nyei lungh ndiev, mv gunv ga'hlen nyei mienh hnangv nor yangh, mbuo yangh hepc nyei jauv, yangh hepc nyei jauv, yangh mingh tin-dorngh nyei jauv, haih mingh duqv taux dorngx yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, naaiv jienv nyei bun taux mbuo, yiem mbuo ginv nyei maengc. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih ginv duqv horpc, dongh mbuo hiuv duqv nyei, dongh mbuo duqv ken nzuonx daaih. Maaih deix mbuo duqv Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx daaih ken nzuonx daaih, mv baac maaih deix corc ginv horpc Tin-Hungh. Mbuo hnamv duqv zaic nyei. Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih oc, ziex baeqv hnyangx zoux nouh. Zoux nouh zuqc kouv nyiemv jienv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh ninh mbuo zoux mbuoqc horngh sic dorh ninh mbuo cuotv. Cuotv daaih zungv gaengh taux norm dorngx taux ndaamv-jauv hnangv. 40 hnoi liuz hnangv, mbuo buatc oc, ninh mbuo gorngv naaic, m'dauh ong daic mi'aqv, mbuo zuqc zaangc zienh aqv. La'kuqv Tin-Hungh nyei en. Mv daaih gorngv la'kuqv Tin-Hungh, ninh gorngv m'dauh zienh dorh mbuo cuotv daaih. Ninh mbuo zoux nyei sic oc, Tin-Hungh daaih qiex jiez, oix mietc nzengc ninh mbuo. Naaic baengh fim nyei, Tin-Hungh mietc nzengc naaiv baengh fim nyei. Mv baac weic zuqc ninh nyei en ninh njoux jienv ninh mbuo. Tin-Hungh gengh dorh mbuo oc, yiem ziex norm guoqv taux naaiv daaih, bun mbuo zuangx jienv ndau-touv, longx nyei ndau-touv. Mbuo sienx Yesu mienh yiem naaiv naaic, mbuo gengh duqv longx gormx fungc aqv. Biauv mv zeiz mbuo nyei biauv mbuo haih duqv maaiz yiem. Gong mv zeiz mbuo zoux gong mbuo haih duqv zoux gong zoux. Oix nyanc nyei ga'naaiv haaix nyungc mbuo hnamv taux mbuo haih duqv nyanc. Oix mingh nyei dorngx, oix yiem nyei dorngx mbuo hnamv zaaic. Zueiz jienv naaiv mbuo mv maaih haaix dauh mbuo hnamv duqv zaaic gorngv zinh ndaangc mbuo haih duqv niouv cie. Mbuo haih maaih cie, mbuo haih maaih biauv, mbuo haih gorngv ganh nyungc waac, mbuo ganh yiem ganh norm deic-bung, mbuo mv hnamv taux naaic. Tin-Hungh nyei en longx gorx dorh jienv mbuo taux naaiv daaih. Hnangv gorngv nor, duqv bungx nqoi ndongc naaiv longx, mv duqv bungx nqoi daaih mingh leih go Ziouv, mv duqv bungx nqoi daaih mingh baamz zuiz, mv baac bungx nqoi daaih bun mbuo fu-sux Ziouv, gengh gan longx Tin-Hungh, bun mbuo laanh nunz laanh, laanh kuinx laanh, laanh orn laanh daaih gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv, bun mbuo laanh goux laanh, bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh guoqv yangh hepc nyei jauv. Hnangv nor nor, mv zeiz gorngv mienh yiem mbuo jiu-baang mbuo zoux haaix nyungc mbuo mv guen taux mv zeiz. Mbuo buatc mbuo jiu-baang mingh pien jauv, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, mbuo mingh dorngc jauv. Yie hnamv se daaih mbuox meih. Mienh naaic ninh mv zien hnamv meih, se gorngv meih mingh deic nyuoqc nyei jauv, mv baac mienh mv mbuox meih gorngv meih mingh ndortv deic nyuoqc naaic, ninh mv hnamv meih lorqc. Mbuo mienh naaic da'gangx nzengc. M'daaih hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung ih zanc lingc leiz da'gangx nzengc. Mienh mingh hungx jienv ndortv deic nyuoqc, mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo sueih binc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc naaic, yie mbuo hnamv ninh mbuo. Gorngv mbuox ninh mbuo mv duqv mingh ndortv deic nyuoqc, mingh tin-dorngh naaic mv hnamv ninh mbuo. Da'gangx gorngv fungc aqv. Gorngv zien leiz mbuox jiu-baang naaic daaih mv hnamv ninh mbuo, gorngv daaih ziqv zuqc ninh mbuo, gorngv daaih ninh mbuo haih mun hnyouv, mv baac bun ninh mbuo mingh tin-dorngh naaic daaih mv hnamv ninh mbuo. Gorngv daaih dongh ninh mbuo oix muangx nyei, sueih binc ninh mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh naaic daaih hnamv ninh mbuo. Mbuo mienh gengh hnamv da'gangx gorx, yaac piatv dongh zien Ging-Sou nyei waac njaaux taux. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo oc, mbuo nyei fingx. Mbuo taux mbuo nyei fingx hnangv yie gorngv mbuo duqv haiz kuv fienx longx nyei. Mv baac nzauh jienv dieh doic mienh hnangv I^saa^laa^en nor oc, dieh doic hnangv la'kuqv Tin-Hungh en. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en zingh bun taux yie mbuo. Laengz zingh meih domh en zingh. Meih ken yie mbuo, meih koi yie mbuo nyei m'zing, meih dorh yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih, bun yie mbuo mv daan zieqv duqv meih, bun yie mbuo zipv meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv yie mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, mv baac yie mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh, bun yie mbuo gengh zuqc kauv ganh nyei maengc, bun yie mbuo hnoi-hnoi oix zuqc yiem Ziouv wuov bung. Mv zeiz gorngv taux setv mueiz yie mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie zungv mv hiuv duqv mbuo zoux waaic nyei mienh. Weic naaic, Zaangc Diex, meih gorngv meih nyei naamh nyouz, meih nyei ba'gi yungh haiz meih qiex yaac hiuv duqv meih yaac gan meih. Zaangc Diex, yie mbuo gan meih, yie mbuo haiz meih nyei waac, yie mbuo ei meih waac naaic benx yie mbuo nyei mbiuv. Mv zeiz gorngv yie mbuo yiem nyei jiu-baang, mv zeiz gorngv yie mbuo caux nyei guanh mienh, mv zeiz gorngv yie mbuo caux nyei gorn, mv baac yie mbuo mbiuv naaic dongh yie mbuo nyei maengc, yie mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc, yie mbuo gengh gan Ziouv nyei waac, dongh yie mbuo hiuv duqv Ging-Sou mengh nyei, yie mbuo gengh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Naaiv benx mbiuv aqv. Weic zuqc maaih domh wuom-laangc, domh sic cuotv daaih, maaih lungh ndiev maaih ziex nyungc ndanc dongz, wuom-laangc guaatv, borngz domh loc guaatv nor, yie mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv wuonv hiuv duqv aqv. Zaangc Diex, cuotv liuz mbuo nyei maengc zuqc sinx hnangv nor, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv mienh nyei sienx fim hnangv nor. Mv baac zorngv mienh buangh zuqc sic haih daic nyei fai, buangh zuqc seix hnyouv sic, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv gengh hiev jiex dongh baamh mienh haih ndaam duqv nyei, gengh buatc duqv nqaengc ninh mbuo sienx fim nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv longc nyungc-nyungc dongh sinx yie mbuo sienx fim. Yie mbuo baamh mienh haaix zanc tov Ziouv mv duqv bun yie mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv. Mv baac yie sienx gorngv nyungc-nyungc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, Ziouv longc daaih sinx yie mbuo sienx fim. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo nyei hnyouv mv fih hnangv, yie mbuo nyei ndau mv fih hnangv, yie mbuo nyei hnyouv maaih deix ndau mau, maaih deix ndau ngaengc. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv longc ziex nyungc zoux bun yie mbuo ndau haih mau deix, bun yie mbuo nyei hnyouv haih mau deix, daaih bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Wuov nzunc hnoi bun Ziouv nyei waac haih njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih haih ziangh, haih ziangh biouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh bun yie duqv siang-yungh jiex, Ziouv ceix baengh orn bun yie. Hnoi jiex hnoi ninh yienc yie nyei jauv, Ziouv nyei en gengh hlo haic. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv dorh jienv yie yaac ken jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie hiuv yie nyei Tin-Hungh hnamv yie. Yesu daaih weic njoux yie. Ziouv Singx Lingh gunv jienv yie nyei maengc, tengx yie yangh hepc nyei jauv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux Yesu Giduc ninh maiv goiv yienc, Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei. A'hnoi ih hnoi aengx taux njang hnoi, yie taux Ziouv sienx wuonx Ziouv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv zoux yie nyei qaqv caux torngv-baaix, Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie leiz se nyei ziangh hoc taux faaux naaic, yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bou. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv ningh. Yie leiz se nyei ziangh hoc taux faaux naaic, yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bou. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv ningh. Zuov jienv taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei sienx zuiz jiex.